mà dạng đi à cái anh dụ rung chạm su sinh hua rung chạm sử dụng một spiro na organic nâng này ta nắp cho hôi plant cho hôi cho bọn nế và là tập hòa hàm bọn chi cho hôi bàn chân màu bẩm bọc hơi nế chân màu bọc cả bộ sử dụng chân màu viết tập đàn tẹo tông cho mùi nâng nâng này à quay đặc cao mình không sử dụng bất bọc hơi nâng này cô không niêm lục lưu chi à kẹn dụ rung chạ tàng hàm pon tàng sập bản group ai cái tên ngữ đại dương trai trên bay cứ và là tập hóa sản phẩm chuối không cao sản phẩm mình toán là tập hóa sản phẩm để làm rái nên là tập hóa sản phẩm mình tận nên sản phẩm tiếp thay tôm sản phẩm tiếp sản phẩm đúng năng này miền bắc hà sản phẩm tiếp chuối như này đối với này sản phẩm lục lưu thàng bay một ní cứ sản kháng này bị xe sản phẩm ngữ đại riêng sản phẩm ai có một bình bán đi năng này đối với này ca sao chỉ được một hai năm mà ní chụp chơi hỏi năng này ca và là tập hóa của chụp chơi ក្បួនក្រងក៏ក្រងហើយទាំងក្បួនពីគណៈរងរួមមានទិសទីអីទាំងអស់ក្បួនពុទ្ធសាសនាក្បួនព្រហ្មញ្ញសាសនាក្បួនហោរាសាស្ត្ររាប់រយក្បួនទាំងក្បួនខ្មែរក្បួនចិនសាយពូនអីទាំងអស់ហ្នឹងគឺមានប្រយោជន៍ណាស់អញ្ចឹងគោរពនៃចំណេះដឹងទាំងអស់ហ្នឹងហើយលោកគ្រូក្នុងមួយឆាកជីវិតរបស់លោកគ្រូគ្រូធ្វើទី1ធំគេគឺពង្រឹងធនធានមនុស្សទី2ធ្វើឲ្យមនុស្សមានសុខភាពល្អហ្នឹងហើយសុខភាពល្អឲ្យវែងហើយនឹងចំណេញសេដ្
ងរាល់ថ្ងៃនេះហ្នឹងហើយដូច្នេះលោកគ្រូចង់ប្រាប់កូនសិស្សកូនគុណនិងប្រជាជនខ្មែរទូទាំងផែនដីឲ្យបានដឹងពីផែនការរបស់លោកគ្រូហ្នឹងហើយថាមួយជីវិតរបស់លោកគ្រូនេះលោកគ្រូត្រូវដើរដល់ទី1ហ្នឹងហើយឥឡូវដំណាក់កាលនេះហ្នឹងហើយផលិតបានក្រងក្បួនបានអស់ហើយហ្នឹងហើយគឺយើងធ្វើបានជោគជ័យទាំងកសិដ្ឋានទាំងរោងចក្រហើយយើងបង្កើតក្រុមហ៊ុនសម្រាប់នាំចេញនាំចូលទាំងអស់ជាមួយនឹងគ្រឹះស្ថានអសតជាមួយនឹងច្បាប់នៅក្នុងការផ្សព្វផ្សាយក្នុងការរត់បញ្ញាយអីទាំងអស់គឺយើងមានអស់ហើយណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងគឺយើងជោគជ័យទាំងហ្នឹងហើយផ្នែកអសតបរាណអាហារអំប៉ុននិងថ្នាំពេទ្យឥឡូវយើងឈានទៅមួយកម្រិតទៀតហ្នឹងហើយទៅថ្ងៃអនាគតលោកគ្រូនឹងបើកនឹងកន្លែងផលិតជំងឺកន្លែងសម្ភពសម្រាប់ព្យាបាលនិងវះកាត់ដល់គិតថ្លៃអញ្ចឹងទៅមួយកលៈទៀតគឺយើងបើកមន្ទីរពេទ្យដ៏ធំសម្រាប់ហ្នឹងហើយជួយឲ្យកូនខ្មែរប្រជាជនខ្មែរទូទាំងប្រទេសនឹងរស់នៅដោយកក់ក្ដៅនឹងឈឺកុំឲ្យចុះសហុយនឹងឲ្យមួយទៀតនឹងការព្យាបាលដែលយើងដើរក្នុងផ្លូវកណ្ដាលគឺវិជ្ជាសាស្ត្របុរាណវិជ្ជាសាស្ត្រសម័យនេះគឺជោគជ័យណាស់ប៉ណ្ណឹងនឹងអញ្ចឹងបេសកកម្មក្នុងមួយជីវិតរបស់លោកគ្រូឥឡូវនេះក្នុងដំណាក់កាលនេះដើម្បីឈានជើងនឹងទៅសម្រាប់តម្លៃអាហារអំពងសត្វបុរាណឲ្យទៀបបំផុតដែលយើងអាចនឹងទទួលយកបាននឹងហើយយើងបន្តឱកាសនេះឲ្យជាមុខរបរខ្លាញ់សម្រាប់មនុស្សយកមុខរបរនេះយកទៅកើបលុយលើញឈាមប្រជាពលរដ្ឋនេះហ្នឹងហើយអញ្ចឹងរូបភាពសម្ដែងទាំងប្រមាណវាគ្រាន់តែជាពពកខ្មៅដែលត្រូវរស័តហ្នឹងហើយអញ្ចឹងពេលដែលរស័តអស់ពពកខ្មៅទៅមេឃនឹងស្លាប់ណាជាហេតុដែលត្រូវធ្វើឲ្យប្រជាជនខ្មៅយើងត្រូវងើបឈរស្រុកគ្នាឡើងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងឃើញផេករបស់លោកគ្រូគឺចងផេកទុកចុច like follow ដាក់ cipher ហ្នឹងហើយជួយ like ជួយ share ជួយ commentការ like comment share នេះហ្នឹងហើយនឹងធ្វើឲ្យហ្នឹងហើយកាត់បន្ថយការចំណាយឬការបូតផេកយើងនឹងបានលុយនឹងយកមកបុកណាបុកជួយបុកជួយតម្លាក់តម្លៃអាហារអំប៉ុនឲ្យកាន់តែទៀតហ្នឹងហើយដូច្នេះសូមមហាជនខ្មែរជ្រាបហ្នឹងហើយទី1គឺបុក comment like share ហ្នឹងហើយហើយអ្វីដែលប្រជាជនខ្មែរកូនខ្មែរត្រូវធ្វើបន្តមកទៀតគឺត្រូវ block ផេកឲ្យអស់ផេកបំពល់សង្គមទាំងហ្នឹងកុំ comment កុំ like កុំ share ហើយ block ចោលឲ្យខ្ទេចហើយនឹងពួកសម្ដែងគ្មានការពិតទាំងប្រមាណត្រូវ block ផេកចោលតែម្ដងមិននិយាយហ្នឹងហើយកុំទៅ comment នាំគេប្រដឹងណាសម្រាប់អ្នកដែលមកជេរក្នុងផេករបស់លោកគ្រូជេរក៏មិនខឹងទៅសារក៏មិនអោហើយលោកគ្រូមិនប្រដឹងទេណាតាកតងជាមួយនឹងផេកផ្សេងផ្សេងកុំលេងណាកូនណាហ្នឹងហើយមនុស្សវាកំពុងកពុលមុខណាមួយយើងកំពុងតែបើកបង្ហាញការពិតអញ្ចឹងធ្វើម៉េចឲ្យពពកខ្មៅរស័តចេញអស់ទៅហ្នឹងហើយសល់តែផ្ទៃមេឃដ៏ស្រស់ស្អាតយើងត្រូវតែប្លុកផេកចោលអស់ផេកតាកតងនឹងពួកផេកសំដែងផេកបំពល់សង្គមផេកដែលអត់ប្រយោជន៍កុំខមមិនកូនកុំខមមិនកុំឡាយកុំសែកុំខមមិនហើយកុំចុចមើលអស់ឲ្យផុតឬក៏ប្លុកផេកចោលម្ដងយុទ្ធសាស្ត្រឈ្នះឈ្នះគឺប្លុកផេកចោលណានេះប្លុកផេកចោលហ្មងហ្នឹងហើយនេះគឺជាអ្វីដែលលោកគ្រូផ្ដាំអញ្ចឹងយើងកុំឲ្យមនុស្សសម្ដែងកុំឲ្យរឿងបំពល់សង្គមកុំឲ្យរឿងចង្រៃទាំងអស់វាបានបាក់សាច់កូនទៅខមមិនគឺ Facebook វាថាអាផុសមួយហ្នឹងវាវីដេអូមួយហ្នឹងវាល្អ
vì bà chơi nên là việc đăng này mình chấm câu chết like cái đó chết comment cái đó chết po click cái đó click lơ bây giờ cái đó bị chú mưa rất là chú vì rất là kết tha nên này biết đâu nó là ổn chẳng việc bà cái lớp po engagement nhé mình chẳng bà cái share đi ta comment rồi có chết like rồi có chết view mưa view nó có pay nó thật đau này mình chẳng câu vô tờ sát đây là ôm phân xâm rạp cấu cứ cấu và lọc thay đây chẳng rây nó chào chẳng dương chúc chào là rô ca xâm đáy như rô rương mình bứt rô rương bật đất đây bầm phô xâm công đằng lại dương lọc chào là vừa rương cho mày nâng này à lời dương khơi ta bố thay chẳng rây thông thông tầm bầm an dương khơi thay lẹp dương chập đám rồi nâng này hai mươi tiết chập đám xâm đáy lên xóm thưa anh có lên xóm này bố mà hai chôn bán đăng xin đăng cái bài cháy nên là mình nút bứt dây bứt chanh mau liệt đáng chấm muối nó mà hai chân mau cướp khai đã bán phát đo phô biên máu nên ngày nét chlát chlát đã bị phía rương đi chánh mưa tùm lúc là khao thay ta là khao khao đi chánh cứ dựng chấp đâm bớt bằng hai ca bứt và bốc thay ta là sát đây nên ngày mình chấm tay mít là sọt sát có nó nên ngày chẳng lực rú miên bản năng nên ngày hai sầm rắp để mà phê chân năm đây là cựu chậm nái phê cồn các buôn mà ní nên ngày có trâu dông mà bằng riêng tăng chậm nét đăng phải là chạm bộ chạm rung chạm ní cứ trâu dông mà bằng riêng ở ớt là cồn khám ái phùng rừng côn lập hiếp thôn thiên mà nụ mùi bình tiết sau cập hiếp thôn thiên mà nụ trâu tay bẩm rá đòi trâu tay dương bằng cao cả sạch than rung chạm ní là ô nà cồn đám bay ấy đám bay xua cầm tích đầm lấy vì chân nên ngày vì bố à nâng rô thang ai à nâng hôi ba nhà ha và chia chôn chư phong ớt lùi tại vì dốc ả nâng, dốc ả hàm bò nâng, dốc ả sắp ra nâng dô mà thơ chỉ khai là thơ chia mục là bò khả năng cao ập lùi tại lưu như chiêm và chia bố rốt ả nâng hao để thầy cầm tịch với câu này tục về thầy tiết dừng ác kiên tùm lẽ ôi mà khu xa phở ớt xa là phèm hiếm á nâng là thầy tập bốc ở đó nâng chẳng tùm hôn phần lít về thầy ca hồn phi hà sắp tao nâng lăng tại đó mà mơn tao nâng có ná chẳng vừa lim vừa lít nâng không bị chướng nâng từ rung ở lãng đó mà mơn tàu chúc chơi với con chúc chơi và ra cực tế hạng ơ hào không biết bác bó sẽ cách trâm mà khu xa phải ám hiếm mà nhé cho khi ta mẹ mà riêng của phở bán này bác mình bác bó sẽ cách khu xa đây nâng là tục lôi dùm hẹp tục dùm nái lưu sụp biên là ha lưu ca hộp chọc sang tù sạp xinh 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 internet xinh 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 mình chăng nâng là chăng con thử xa mà khi khi nè chọc lại chọc xe hết thì dây ca bật xu dịch hùa bạch phó làm biến đại miên bạch cháu đó sẵn cùng nông niêm lục rưu chìa nâng này à kẹt này dụ rung chạy hàm phó là sọt bà rán nâng này lục rưu chìa con khám ai vào nè đại thua cực giáng nông mà chỉ vẫn đi thả thơ tỏ bàn nâng này thơ tỏ bàn tí muối nâng này kẹt tèo nông vẫn rưng thôn thêm lực tí bí vì sai sọc hà vị bà sọc hợp hiệp ta đất đó sẽ ảnh nâng này bằng cao cả sát thang này phần lất năm pet ở sốt banana ham pon thừa chân nhỏ hỏi mùi tiết trời bằng ping nơi cô đại không chỉ vật bao là kêu từ bao con tít pet bạn là ngài tiết tông là sầm phúc chịu ba việc cặp hỏi là nuông ụp cô mà khục chẳng ai không ai dùng chập đám bay khai mùi trời miên á bay khai phần đất chỉ ngư mà đó là ngài bom chiếm mưa liền mũ cầm hạ tắc nôm mưa lại lật là ngài thời phở x-ray là ngài thoát thoát xong thời thừa thiệt là ngài đám bấy, đăng thật cho mưu thôn thôn của bà đất nà hào chư chư nó phân hạch nạc là ông bị chạy bà nế chẳng trời thuốc cái càng như này cứ phải bê giờ cả cảm thông nà đại trời ca ôi phải chư chôn đằng ô châu ruông vô lực rưu mà này ái lực rưu màn ai chôn à lấy ưu tiêu hóa thà ông tu ngơ mùi ba lực rưu nơi có ba tu bọ tu có ba tu thời tầm biến này ông ba lực rưu chỉ nãy cài chạy cốt còn trời tầm biến này ông nè mà ai cả cho cậu phong ta ôm phong hay bà sao thì chỉ tuốt muối tầm mu tuốt ngơ muối tầm bây giờ ôm chỉ nè kia thôi mấy ôm mà sao kia mình men mà nè ta ôm tuốt ngơ nó bị chỉ nè kia thế vì mình ai thế chlon ta con toàn tìm muối tìm pi chlon rồi phong kìm đang ta đo nào vậy đấy đôi chân này đầm nào đi dương rương dương tay chân vô lực ru dương nông ca chân mộc tại sao là vô phải sao phải mang năm trong khối đi và tọp bị sai bị sụp cực cay chui đây ấy lúc rưu dứt nó không ca chân màu tam Facebook TikTok nâng YouTube miên tạch nhẹ nặng để nơi sụp để chấm nâng này nơi chấm tam chú hơi nâng này đây này nâng này
miên nơi miên chấm nôn tách nơi lõi đại school đại ban khơi lục từ lục tầm chánh nâng này còn mình tay ở lấy đi chập đào mà nâng này mà đo và mang thay đi có về lại nó tung liên nẹt thôi bộ bột tam mà chú nâng này về rộp âm này nè nâng này phù lai mà đo cả là liên mà phải phải âm ơn sam sập ơn nâng này port engagement nâng này chẳng nâng này về ở toàn group target group cô đại từ bay to tiền thời lai và to tiền bay bay từ mỗi khai bay giờ tập lại phọt mà nâng này con á nâng này xe cà bịch hai block group hay chẳng ray chẳng làm phần án bạch từ comment bạch từ chê cái đi bạch từ đi côn cái block chào mà cùng nhau nhau chơi nâng này mình chơi block đa su nè chơi block ở chui block ao ở phép là biết block á nâng ao đặt hơi máu anh nhảy block phạch phạch du du bố sầm át bố à bầm bố sầm cung chào đó nâng này ở miền chấm nét đắng để kết ở đâu ta bị thi bầm bố sầm cung báo hao nâng phải chạy cái tên nó không ca sầm đài đam bay kiêng ca con trèo nhé nâng này chẳng lục lưu chập đam an cầm mình á nâng này nâng này đòi cầm mình mau nâng tôn mình chén vậy to tiếp mình tiếp tiếp thôi và tôi pi dừng từ thưa cái càng như đã trong đằng dương thu mất ao đầm lại hàng phong là sản phẩm gì ó dương đằng chập đám thu xả cam mà đang tìm sang nên bơm mà có tiếng xài mũi chẳng dương thời cú system xài mũi đầm bảy thứ hai dương thời biến cái lại training cục quản của system hoàng ấy đi bởi dương thu xả cam nên bơm mà có tiếng chỉ mũi bò tế cứ bơm sẽ cái gì sọc mai dương chân kéo chẳng dương thời thứ xả cam mà đang tìm sang nên sọc mai dương đại dương thời liêng ឧស្សាហកម្មបណ្ដាញទីផ្សារក្រៅប្រទេសចូលມັນឲ្យចូលទៅទីហ្នឹងបើចូលគឺសេដ្ឋកិច្ចយើងហិញយើងនឹងពង្រីកនេតវើកម៉ាកេទីងឧស្សាហកម្មបណ្ដាញទីផ្សារនៅស្រុកខ្មែរយើងទំលាយចេញក្រៅប្រទេសណាហើយមួយវិញទៀតយើងត្រូវរកវិធីសាស្ត្រថានេតវើកម៉ាកេទីងរបស់យើងយើងត្រូវធ្វើជើងមួយចំណេញលុយហើយត្រូវឈប់ប្រព័ន្ធទាំងអស់ហ្នឹងហើយគ្រប់ប្រព័ន្ធទាំងអស់ដែលមានខ្សែអញ្ញាអញ្ញាដែលគ្មានបានលុយទេអាខ្សែ
cái đó nâng việc sắt ta chỉ miên clay cầm hôn miên clay mà nút tập yên ắt lui sai chớn ta mình miên nằm nai thông chứ bay mấy phèm mấy ắt miên ban lui thông đi chẳng thể thư cái càng như này thời thưa chưa mình toán thời thưa chưa mình toán nâng network marketing thưa hỏi thử thưa cái càng như bao công ty pet nâng luôn nâng trong phần ca cô đã miên này thử ca ở tập công khai nâng room sao mà khi khi hỏi được chọn đăng sắt xa tam YouTube nữa nâng là su sinh hua vài tập biết là su sinh hua mà mát các bạn su sinh hua của bọt sa su sinh hua của bôn ti su sinh hua nâng là phía trên đất non su sinh hua của nâng là phật sát na những vài tập từ riêng bra nâng này hai miền nâng này miền view chờ anh khang để tàu nâng su sinh hua phật của bọt nâng này từ mưa đó nâng nâng rọp rồi khi nâng này sẽ cái đây là ó về rich dư sẽ cái đây sầm đai anh ca bảo pra về rich lươn nâng này ta chẳng ná bữa ập thật thế thì cả bọc prà nung bọc cái bàn đầu ple thì đã tập về cái chập đang đang sinh nhật đang ấy hao cái sọp dương ác nhiệt hơi sầm đai lên xóm mày chọn thứ bon một camera chọn chạyประ màn cái xe chứ còn lên mà nó lên prư nó mày khơi block hay cháo cho phải con vui thi sát đây là om phát cứ block hay cháo nâng này chẳng à ca sầm đai nó thì chúc cháo à việc còn tại chỉ riêng mui kiêng ca con treo là mấy lụa là phải cả đôi chẳng ở miền ấy thử vụ vi gì mua cà càng như thế bà dương đăng thả càng riêng nó mình bật hơi non khi nghiệp lóc hay chào ở tôi chọc hướng này nâng chụp mưa chụp quam trâu chụp cầm mân xà lanh nà lo nà y nà này quam trâu nà án rất là ban chất phẩm đai cháu sọc kiên ca quam trâu cao lùi nâng xì bạch phù nâng chẳng dương trâu tại chụp cầm tích chào là bạn mà có nát nâng chẳng chập đam xe sổ khí hay cầm mân mà nâng là chọn tia chọn mưa ấy vậy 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 cầm mân pa nó cầm mân cầm độ đại copy pa không làm bài cầm mân nó viền đại lại nữa nâng này tổng mây nhẹ na có che sẩm đai para ắt prajao mình nu ắt phơ tê lục ru tâm trời
rồi ca sẩm đái ắt miên bảy giáo cứ ắt phơi tê rồi ca sẩm đái sắt tầm miên ca miên bảy giáo dây bị thưa bon dây tập bút khmai dương che thưa bon tăng pina bên đây miên à chliet ao đây ghê miên à chliet kê chua đây miên à chliet ao cái tê kê chua đây hơi ao cái nơi ắt vô suy xả co à mấy công miên đo tập pê hơi kê mà cho băng vô tập đây tiết nên là dây bị khmai dương chật lỗ tăng pina bên đây mà hơi thưa bon tăng pina bên đây mà thằng sẩm máy muốn gọi miên facebook ắt miên ở đây này tu được sạp cho tại sao mày ở lâu miên tu được sạp có bàn tay nè thưa bon phật bà con nè na đại thì cho tu sạp thì thọt họ thấy nè ngay nè ngay nè na có chơi thưa bon để sầm rạp được cứu chui mà nữa mà tay chân đập mơn cứu xa đấy nè ngay về được cứu bao ăn cá free đình tiệc nhá có bàn tay xua được cứu đại thì thọt họ đấy ọt miên đại thọt họ đấy nè ngay hai chạm vị trụ sai vị trụ được cứu đau được cam vị thí ọp rúm phật phật sát na cam thí phi chỉ nè được nòm tại được cứu ọt đau từ lư cam vị thí chạm xạ xây làm bay kiêng mà nương ao chưa nâng này do ta sao phải chịu admin ai tê nẹt đại admin chậm nẹt đắng cứ ban trầm tại prang tại sầm phi hạ tệ thì chốn chạ xạ xây đôi chọn chặt cruy chọn chặt chạp do sờ lên chạp do ta chạ như thế ao chạp cho lâu bà chả này như thế chạp với man là sờ lên chạp như vía nâng này họ cho lâu tệ nhà nắng ngủ từ ho chẳng đó nghe vô luôn chẳng à riêng bị chịu tôi tu này cứ sai trở ra tại riêng chạ xạ xây như ai hay người ta facebook nắng cô bên miền khác cô biết phở à dân sát chạ sát xây này là ngày chạ sát xây đấy là ngày mà nước khơi đặc kỳ lưu đặc kỳ chía tới đấy ở lui chào sọc và là tập hoa lụa thái cọp là ngày hà dân sát mũi sầm bao là ngày vì bảy năm buôn năm trong khối này là ngày miền tây cày tập vì à rừng đi được luôn dây dân thai dân che thưa bon đấy dân ở miền thôi phải không là ngày thưa bon trên bị chặt ở miền chuột cà và thanh phong thứ thứ trái là bài tập thôi phải không là ngày rồi còn dân ao lui tận sông tiền dân tục một đây là sông tiền đúng không? Khnhiết là một chỗ là ban sông tiền đấy của mình ta. Khnhiết có miền sạch nhiệt bom pháo ôn khnhiết trong này là nạn đằng đấy. Dương ta ao tiền khnhiết dương ta thọt kia vào họ. Nâng à, à nó biết đôi chân mình trâu dọc khnhiết mà rộng xí. Nâng à, à dốt. Nâng à, lúc rút tốc bây xe mà thích dẫn. Nâng à, tệ tông cho môi nó sẵn cùng. Cá nghĩa à lời ní, dương cầm phung ta chạp đàm cả crack lớn, nâng chạp đàm dù lùm tình tạch hỏi. Hỏi phải chi chôn khlác cầm phung nữ ổn ái nữ rì rết. Có trời ta chạp đàm chết đầy kết tử. Nâng à, nâng à, kháng nà mình bất, dương sắc xa mới tới. Nâng à, hỏi mùi tiết lúc rút bàn phải dù lối vì phai nà ca cô đào gây cục bạc gián. Dừng ruộng cầm lăng cái dừng chia hai phần này nữa nên ngày cô bàn tay của mình thả vấp chia phim đây tự đào những sầm sầm thế nữa nên ngày pru yến nên ngày mình men men lui rộp sập liền đà la sầm rạp giờ thưa cầm ruộng thế chẳng dừng chập đan thưa tình đoan tình đoan tình đoan như thế nên ngày là hậu đó là dừng ai nên thưa ai đầm lại hàm pon sập ra đi nơi không cầm rất tiếp tiếp khăn mình tên đại dương sợ bãi chết ở này mình nhăng nên ngày hai mùi tiết của dương liên ở tới nên ngày nâng ngày vì lên chỉ một là bỏ khăn vì mình chỉ lên chỉ nâng cái lại mũi sầm rập nâng ngày cao lùi bị khmai nâng ngày chẳng cái lại nâng mũi đỏ dài mà phía thông nữa nâng ngày mà phải này đấy phải này sọc phía nâng ngày hay cả cái nâng cứ hộp chóc hay nâng cao chậm này đưa tu sập sang để phải bọc nữa nâng ngày chẳng biết mà phải này thì mình bay buồn phải này nâng ngày hay bên này mình câu trả cái thời ở lùi được cả cột cung lừa cả hiền sâu nâng ngày tay hướng sọc phía đi nên ngày mình thả không bay mình thả chả thế là lấy ra chấm này à ha là sao bạn giặc cả là sao của bạn giang đi cứ bạc cọt chía nên ngày thời miền bắc nhà sọc phì chở na bắp bốt ban sầm đai tham ấy bắp bốt ban sầm đai thả nẹt chữ để ra hai bốn giang thì mũi chấm này à ha thì pí nên ngày là bao hộp chọc nên ngày là cho là ca nên ngày chấm này à ha hộp chọc cho là ca cầm chặt hoặc phò áo ấy hơi nắng bị bạt phơi chật rứa cỏ ruột chật rứa cỏ nên ngày ca nâng ngày sai mòn chật nâng ngày chẳng hết để thôi mình chư miên buôn bạc ca này nâng ngày nhà khla mình chư ra cái chư ra chật nâng ngày chẳng nâng ngày ban thà ao sầm ạt chật nâng ngày về sầm ạt chật off tới nâng ngày lên sau kết pi phải giỏi toạc luôn để kết phải giỏi nâng ngày mình tu từ nâng ngày chẳng sầm rạp lục rú kết thà nâng ngày thưa mấy ca pi sầm pi vẽ là ở bản nâng ngày hồi nè thưa mách ơi mình đừng lo nó ru bàn sọc nè cá chui và tê chiến cứ
chưa phát toán á, nâng này, tệ tông thôn thiên mà nu, tệ tông cho mùi nâng, nâng này, tệ tông cho mùi nâng sọc phép thôn thiên mà nu, vì cô đại này sầm khán á, phù, vì nâng cứ thưa ơi, sùng công chết mũi, cướp cả xuống rồi thả ban đằng á, ông có phép đằng á, tới cả thôn thiên mà nu cho tới bà, nâng này, bầm bà, nâng này, cướp bị sai đằng á, nâng này, chẳng thôn thiên mà nu này tới khăng bạc cái, thì vì tệ tông cho mùi nâng sọc phép thôn thiên mà nu, nâng này. Nè bỏ ọt chè ọt sọc phiếp ọt lo chè hai sọc phiếp ọt lo có ọt cả nâng chè hai công tay chuộp cả lê chuộp cả bà can mồm cả bà thân á nâng à nâng à cứ bồn bớt chẳng bà chia chôn cô lòng bạc bà tê chết nâng cô mần rì chấm rá nâng nâng bà kết tập bớt chú có ọt chanh nế ọt rì tê nâng à viên mần khâu phí trùi tầm bách móc đạch nâng à dù dù đau ngó bác không liên nâng à chọn phép bảo năng nâng à chẳng mà nút từ ca bảo đốc chắc không bị sai tu sản bị sai từ ca bảo đốc ai miến cô đau chỉ bảo lo hai ai miến tu sản bị sai thua không luôn nâng à thua tặng đọc bảo ca nâng cứ dùng khán á mà thà thân đặc nôm ăn gặp phép rưu có bị sai ấy rưu có đặc nôm bảo tế thế nâng à tu sản bị sai thua này cứ bất chìa dùng khán bảo miến tu sản bị sai thua cả đặc nôm nó bảo cọp từ đau phép thì chạy nâng sọc ai đó là nà bảo chìa nà nâng à chẳng trời bật đọc dặn bật đọc ai thôn thiên mà nung nâng miên nâng chạc khổ bị sai miên chất sở lãnh và chia chết miên chất sở lãnh nâng chui lược chết lược sasana chui nâng chạy khí nha ruo nâng chạy rùm lệch sạc đây sọc lại khí nha nâng dứt dôn khí nha mình kết tạ bơ tê nâng chẳng miên bật năng chẳng nói nâng nâng ai khám ai dương bà cha nà tư nâng nâng ngày lúc rưu chập đoàn án á, nâng ngày chẳng bọc lấy tụ dạp màu xôn cao bằng vấy pi đập mũi bàm buôn chất bàm buôn pi chập mũi mũi chập bàm buôn bàm buôn nâng ngày và chập mới chụp lấy mấy hột tàn à bắt đấy cảm ơn lăng huynh nâng ngày nâng ngày xôn cao bằng pi nâng ngày bàm pơl hà bàm bay rơi đập bàm mũi pi bà ban lấy nè nè ngay nè ngay sôn bay sắp làm buồn nè ngay chết làm bay nè ngay đập pi chết làm bay nè ngay dùng smoke smang tích lấy nè nè ngay mà chung tại ai bà ban nè ngay nè ngay nè ngay nè ngay pay tặng o nè ngay xa xe lai của mình nè lục lưu mưa lục pay tặng o không pay tặng mùi nè nè ngay sôn sôn đập nâng ngày pram rơi nâng ngày mà rơi chất sấp nâng ngày pram rơi nó miên sâu khi crop chọc này đầu tranh nhá nâng ngày sâu cao của mũi mà phải bay bay pram pi hà pi nâng ngày mà phải bay bay pram hà pi mà phải bay bay pram pi hà pi lấy đi lõn á lấy đi nâng là hà pi mà phải bay khăng khăng này nâng á nâng này nâng chấm rệp xua là kêu chấm rệp xua sọc chấm ráng con nó chả nè cầm ăn chậm đan máu à nâng à sôn cao của mùi bài tập phân sai buồn và mùi chất phân sôn chập và buồn mùi chập và buồn chập buồn và mùi chập và phân chập và phân sôn cao của mùi bài tập phân sai buồn và mùi chất và phân ra ban lại nè nâng nâng sôn chất sấp 88 8 7 6 7 8 9 8 8 8 6 7 8 9 8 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
lệnh này bờ sân chỉ tiện tao nâng ca nghĩa à, chọn hạ trọc cứ lệnh muối à, lệnh này chấm riêng xua là cừu xa thuốc sao chấm ra sau chân bay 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 cay bay bay nâng này bà ban lệnh này ở đây ấy. Nâng này bà hiện hột tích lệnh nâng này sau cây bay chật mũi bay pí nâng này bay pí xám pí bay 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 bà ban ở đây thế này nâng này nâng lúc rú ăn cả mân dân khang cả bột nào ri cả bột lụa bật tập hol tham khăm ai à ha bấm pon sai tam vị chủ chạ xạ say à tệ thì chôn tha prau trư ni chỉ yết tơ sa bao chạ chạ tam vị chủ tam bản đai sự công facebook tiktok vi prau yết tơ sa đào chạy tiền chạy lôi thọ bỏ ho bằng ao mà ha chôn ao sờ lạnh quan tro phụ vi nâng ngày hao nhẹ đà ra là bay lược phạ thông thông sờ ngóm bọc lụa bật tập phật cao lôi liên pi mà hạ chốn nâng nhẹ xa kha đầm nang trái trái ở họ lùng khôn cắt sọc đau sờ lạnh quan tro lịch kết pi ha nị thầy nay ca chầm nai lược phạ thông chầm nai lôi khôn ai cọp lược sọc hao chầm nai cầm lăng tới bầm rã tiệp xa ở ai đó lịch kết chầm nai slap nay ca cho ai tiệp xa nâng đua slap chìm mũi bật tập phật lụa ở tranh hôn đờ lấy bật tập phật đau vô lôi với nhật bán to và ai đó bắt đắng bàn nhẹ luôn thà nàng ngày chui pu huế rước chân châm cọp bự bong ôn bà trôi chai tôn thống mặt đất mình bà chỉ vào cam luôn ấy bong ôn kết ở bàn mùi liên đón nữ môn pê trôi chỉ xa khá nàng ngày ở lung luôn bong ôn miền kết bị hà này phải đọc cho nam tục môn đấy hai đấy bàn bong ôn vô lùi thông thống mau và lại lớn bong pháo bắn chân stock ở lươn rước chạy bật tập pháo ở vị trí chân prá hậu bật chào tư công sang báp lụa bật tập pháo thay rung chắc rộp sen rung chắc tiệt tiêu nâng sọc của phim từ khoa ấy đầm lay mình chạy mưa không ali bà bá trâm bật tập pháo nâng tinh to bị chung gần đá cao lưới bê na bạn bong pháo nhẹ luôn ha nịp thấy na bong pháo đó luôn chia phải nhấp công phải lại lên là bay xa kha đầm nang chạy chạy lụa khi nia tràn phải là tập hòa mạ tại mùi đó luôn ở lươn bằng phát bằng phôn nè là ngày chẳng khăn có khai cập bột này là ri khai cập bột sọc chấm ra để bán cầm mân máu tệ tê ông chìm mùi nắng là ngày à quay tới cái hai tha ca và chào ca bao và chào mà nu là ngày chăn và tay men ta clap sai xạ say nâng này thầm thơ chùm riêp xua lục rưu chùm riêp xua lục rưu sọc chùm rơn nẹ clap khôi một ngày đây luôn tập rung đây kì an tay mà chắc đây kì mà nơi sẵn ngon rung cơ rung đấy đam bay phụng rích tùm hôm đây luôn bất chìa thao tiếp nè nè nâng cầu chìa ca bọc ra môi đá nâng này ca ca luôn nhé nâng không sẵn cung dương nâng này ở côn chăn na sọc chùm rơn nâng này tí na cả bông chăn sang cung ní ca sầm đại bao tràn tại niệm mình ban và lộc không sang cung pi xe nàng ngày bom và ôn cam co rùng chặt niệm thưa cá nàng niệm rộc xì nàng ngày nè niệm niệm thưa cá nè bom và ôn pi xe bom và ôn rùng chặt nàng ngày sầm rập niệm thưa cá niệm rộc xì kia mình tranh và cháo nàng ngày ca thưa bón mốc camera thi nè nàng ngày đà này đà chạy lui nàng ngày đàn này nay chơi tao nào bà đây comment mình nàng ngày bật bà đây ô này này đào chạy lôi thọt bà ho nàng ngày có chụp chưa nhẹ đà ra là bay bay có chụp chưa nàng ngày có trơ tại phơm phụ ở ắt bà giáo nàng ngày cà lược phạ thông thông nàng ngày ơi bong phà ôn dọc bà bong phà ôn chì cầu nàng ngày phá nàng ngày công kích thà ở cha à vậy để tới thứ cứ chụp tình là tập hó bà lóc hay chào là ô hai bệnh nhấp phá đầu nâng ngày nâng ngày nâng ngày bà bệnh tập hóa ruộng chắc lục rưu sưu dình hút đầm lại bọt đông con nó phía bệnh ưu về nha lục rưu nâng ngày ọc con nâng ngày sau cái ưu sắp bà mũi mà phải bay bài bà mạng hạ bì lục rưu mưa ra hơi nha ồ nâng ngày chẳng lục rưu mưa bà to tiết nâng ngày sau cái ưu bà mũi bài bà muốn nâng ngày học sắp mũi nâng ngày mà rồi xa mình lại đập bay ở đầu chanh nâng ngày sốc sốc cả bình
nâng ngay nâng ngay sôn cao của mũi bay bầm bơ nâng ngay sôn cao của mũi bay bầm bay bầm bơ mà phải bầm bún nâng ngay đập bún mũi nâng ngay nâng ngay bầm bay chập bơ bầm bơ chập pí pí chập bún bún chập mũi mũi chập bún bún chập mũi nâng ngay lấy nên mà súng ai prao ban sôn bay trăm chết sập pí ha mũi cao của bún là o bằng cua lấy nên á bầm bơ chập pí nâng ngay trăm chập mũi bầm bún chập bún prao ban lấy nên á nâng ngay sôn cao sập trăm pí học sập bún ha sập pí sai bầm mũi nâng ngay nâng ngay ha chập sôn sôn chập pí pí chập bún bún chập bầm mũi nâng ngay lấy nên mà chung ta ai prao ban sôn cao sập bầm mũi mà phải bún chật sập mũi sau đó chật trăm lấy bầm nol miền ca một smile ca bầm vào đi ai lôi cạn á nâng ngay nâng ngay alex morgan nâng ngay sôn cao bầm mũi bảy sập nâng ngay chật pí trăm bay sai bầm pel nâng ngay tổ cai nâng ngay lệnh đi thò mặt đá lệnh nâng ngay sôn chất bay nâng ngay sôn chất bay bay vào mũi bay bay cay vào mũi nâng ngay chôm lệnh đi nâng ngay phá ban nâng ngay sôn cay bơm đập bay mà phay bay mà phay bay nâng ngay lệnh đi phá ban cầm mân cầm độ đáy nó lấy từ sập nó sôn chất sập bay sập bay nâng ngay được kêu mưa nẹt xe sân nó nâng ngay nẹt na xe kêu an cầm mân nẹt nâng sân sau nè nào toàn xe chạm cầu ấy nè cứ luôn an tam cầu ấy nè chạm tay an nè xe môn nè ngay sau cầu của mũi bay sập pi mập sam pi sau cầu pi nè ngay lệnh đi thật là không cầm rất là o mà chôm nè ngay sau cầu sập bầm buôn nè ngay sau cầu bầm buôn cầu sập đi ra tao đo nào bạn đây lột bát kia đây mới chụp chụp sau cầu bầm buôn cầu sập ham per sai và mùi nè ngay prao ban sau cầu bầm buôn đấy nè sôn nâng ngay chất sắp bầm vây xam phải ám mà phải buôn học bầm mùi nâng ngay lệnh đi hiện smile còn vò cho đàn tại nơi bà bàn sôn chất sắp bạch bây học bấm ha bầm mùi sai pi lệnh bộ phình là môn snai là ố lệnh đi nâng ngay sôn đập bấm học bấm sở rô mùi chất bấm lệnh còn vò nâng ngay bầm vò lùi khăn nâng ngay sôn cao của mũi sam sập bấy bay sập bấy mà rồi sôn pi crop chọc liền á đầu chành là ngay sôn bay của mũi học của bấy cao của mũi cao của pel mà chôm vào ban chấm điểm số cru chấm điểm số là ngay sôn cao sập pi ha pi mà phải của muôn cao của bấy là ngay vào ban sôn cao của sôn bay của mũi cao pi học của bấy từ đó nào bắt tiếp mình lột bát đây sôn cao bẩm pel mà phải pi sau đó đập mũi học bẩm bay para ban lại nè sôn cao bẩm buôn cao cốt hàm pel sai bẩm mũi para ban sôn cao bẩm mũi sam bay phải bay mà rồi nó sôn pi cọp chọc nè đầu tranh nhá nè ngay sôn học mũi học bẩm buôn học bẩm mũi học pram lại lo nè ngay para ban sôn chất sập bay bay học pram ha và mũi sai pí nó lấy lỗ nó ngay sôn cao bằng pel mà phải pí chất sập pí và mũi pram nó có lỗ đấy nó ngay chỉ mũi bay bong sầm nắng nó ngay sôn đập pí sam phải mà phải phải ha bay lấy ní lỗ bằng cua tra ban sôn đập pram sôn đập và mũi ha pí và mũi sầu và bay nó ngay bong sọ nó nâng ngay đấu tranh sau khi gặp chỗ kia sau ôn bài bằng mũi cái phí học bằng bay đập bằng bay nâng ngay ra ban sau ôn bài sập bằng bay sai sắp sai bay bằng bay sang bằng bay ra ban nâng ngay sau ôn học bằng mũi bài phí sai bay bài bay ra ban nâng ngay tầm tao đo nào bắt tiếp đây sau ôn cao phơ cao buôn hạ bay mà rồi phanh phơ phải một phần chất phí hình mình cũng vào tích mình cả cảm là cọc và tục và đạn tích không không khu xa nữa nâng ngay xôn bài phẩm buôn phẩm mùi sâu sâu phẩm mùi xôn đó là phí cọp phí cu nâng ngay xôn đó phí cu được rồi mình hiền dây đi ná lệch nó vừa bà tam có bún nâng ngay dương mình ai trả xôn lưu phí mà cọp đi nâng ngay xôn bài phẩm phẩm cái sập bún ham bún chật pram lệ ní cần vòn cà pram lôi như thế này nè
nâng này nâng này được rượu ăn nè xe mang tích sẵn đó nâng này sòng cung ní ca sầm đai bao chờ ra tay nâng này nẹt đại chưa chờ ra tay chỉ nẹt đại mình ban phá lộc trong sòng cung nâng này nâng này đà nay đau chạy thọt và ho lên chưa ơi nâng này ô về nha nâng này bọn ông chụp an thay luôn ấy đó nâng này cầm hôn kha sầm đai bao thưa bon một camera lụa pallet paul dọc bà lạc tập hòl nâng à cầm bách cầm bốc thôi chỉ nuôi thai luôn chất nhiều bà đào không biết tất cả các sạch tê sắp tay một tiệm mình chào nè nâng à nâng à tam chụp chạm xạ xây tam Facebook xong đang chạy lùi lược phạ thông thông nhẹ đà ra nâng à chờ nào với nha nè nâng à nâng à ai đó cao lùi rộp liên đà la nâng à nâng à chào anh con nâng à nâng à vì chỉ chuyện khai chỗ ăn cảm ơn thái luôn ấy nên vây vây nha nâng à sôn chật muối buôn rồi xài sập buôn phải sập muối xám sập bầm bay mình lấy đập bay ở đâu tranh nâng à sôn đập bầm pel học bầm pel phải bầm buôn học buôn mà xôm prà ban sôn phải bầm bay xài muối sầu bầm bay bầm pel bà ban trời na lục rù sa thuốc sục chấm ra ăn con sôn cao của môi học của bay bay buồn bay hỏi đập pi nâng này bà ban lại đi nhá nâng này ta mơ nè xe mà thích dân nâng này nè xe lục rù ta mơ nè nông dân mơ ta màu mơ nè xe dân nâng này được cứu xong tầm rết tí nhá nâng tầm rết tí nâng sôn học sắp ra muối xam bay chất sắp buôn nâng xam bay chất sắp buôn học sắp lấy đi mà chung sau đó pram bài sắp pram bay cao sắp mùi sai sắp mà chung lại lấy đi sau đó học sắp bay học pram cao cốt bài sắp mùi mà chung sau đó cao sắp mùi sai sắp pi mùa nói sai phải em lấy lò bằng cua lấy đi phở ba nó nâng này sau đó cao sắp bay học sắp xam buôn đập buôn nâng này mà chung phở ba sau đó học bay cao pi sai bằng pearl ham muối prà ban sôn cao bằng muối này sai pi buôn sai pram prà ban lấy lo nè ngay sôn cao pram sai buôn ham bay sam pi nè ngay prà ban lấy đi nhá lấy lo nè ngay sôn cao bằng muối phải pram ham pearl rồi sôn pi cột dọc kia đầu chân sôn bay muối bay bằng buôn sam bay bay bằng bay prà ban lục kru khiêm chân nằm rôn xám sập hai thằng ai nạ đó cú bình nâng này xám sập rôn ấy nâng này xám sập xám mũi đó lây nâng này rôn phung tê và đa pro nâng này thiết mía nâng này mà rôn rôn xanh mà mí mà mè vô à dục vô ban mùi vô cá cho col dọc col ăn mùi tiệt chút và chút ăn mùi tiệt nâng này chlứ khal thọ mọi người khal thọ sôn cao sập bầm bay sôn cao bầm muối pel cao pram sam bay pet bay và ban sôn cao bầm bay bầm buôn hồi cao pram bay hạ bay và ban sôn bay môi sai bằng buôn đập buôn học buôn bà bán nâng sôn nâng cái cũng bay sam bay pel chất môi bà bán nâng
xong cái vòng pal học muối buôn rồi học vậy vậy đập pi như này ra ban lại nè này xong cái vòng muối học vậy như này vòng vậy cái muối học muối ra ban xong chất sau bài pal bài cốt như này là lấy lột ở mặt thế đây sau cái của mỗi cái của mỗi cái của mỗi sau đó trận phân là năng đó là bắt tiết đây lốt bắt tiết đây mà cầm băng mặc prai quá chăng chạm được cụ a nói sau đó không sau bài phẩm phân sai phẩm mũi hà mũi sam phẩm phần đầu chân lấy đi nhìn lấy động bay rồi xong bài phẩm phần bài sập mà phay phẩm mùi học phẩm mùi lấy đi pra ban còn là nơi tách lệnh xong bài phẩm vay chất phí xong phẩm phần học buôn xong cái phẩm phần chất vay chất sập bay chất phí bạn nơi khoa chất tục đạo là cam một câu tách nông cầm cua xa năng này sơn cao của muối cao của pel pi rồi mà rồi đập vào muối năng này mà pon mà rồi đập vào muối sơn cao của muối nhé sơn cao của pel cao của muối phèm bay đam xa vào muối sao mà muối lấy là o là ngày son chất muối cái đây buôn phải làm sao pi lấy lỗ như kia sao pi sao mà muối nữa là ngày son cái của muối nó mà sung đi son cái của muối cái tôi mà rồi đập vào muối nữa mà pon mà đập vào muối nó mà sung đi là ngày bàn pi lấy khối nè nâng cụ ăn cảm ơn mùi sân nâng ơi vụ bao xâm đánh bao ôm đôi đà ra là bay uất và lật tập hò bà trời chồng ngư mà rồi múc nâng ơi đai cả xuông ha mà nói sai vì nơi tập sai sọt tập lật tập hò biết sọt lạch à ha bằng bôn bà chia kì nhằm tứ kì bà na có à liê bọc ban tận nẹ mặt ban riêng chùm niên sốc hà bị ba tai bắn nâu ấy na chua đã ra lụ có ba út sai bởi tập hóa cao lùi hẹt ấy ban chia và chia chân slow trăng thì chưa bia thì tình bởi tập hóa phù bia ở phù bia cao lùi đoàn cao và lật tập hóa và lật tập hóa và cái mình chỉ bởi tập hóa là bay thế mình chỉ bởi tập hóa là lực phá thông thông dốc đã ra mà nhẹ mà hà chân năng này tính thay ô về nha, lúc đủ ăn nó thì xôn chất sập hạ buồn xam sập bay sở bay bà ban lấy đi xôn cây của mũi bay của mũi nâng này học của mũi pi rồi mà phải bay lấy lô bà ban xôn chất sập mũi chất sập pi cây pram cái pram pram rồi cái buôn prà ban sôn cái của mui học bay sam buôn buôn hồi của mui prà ban sôn chất sập mui sai sập bay rồi sam phẩm pel miên lấy sôn phi khóc chỗ khnì ấy đầu tranh sợi lẹ nè ngay sôn cái phẩm pel học buôn sam phẩm pel phẩm mui phẩm buôn nè ngay mà chung mẫu mà cơ ban sôn bay pi sam sập buôn nè ngay đập phẩm pel phẩm mui ha phẩm phẩm mui ha phẩm mui lấy là o, là ngày lấy thái lấy ní nữa, là ngày sau con cái sẽ phẩm phân,
năng ở 81 năng ở 738 79 năng ở chung ប្រ ើ បាន 081 282 0755536       0755536 ','　 Sợi ôn cổng kẹp. Nó. Khmai ơi khmai. Nhạc lăng khmai ơi. Cái kẹp lùi liên đà la khai chứ sẽ thay hơi. Nâng ơi. Cái đếc rốc ta vị thi. Sầm đáy thốt bọc bằng hạo bông phá ôn. Bọc cái đây xa lanh. Sẽ ngâm kiếp lùi. Vì khmiên tê chuối khmai tu tiền bà tê xây viết tê. Cứ bọc dọc tay lùi. Bông phá ôn chlát cầm chưa viết tiết. លោកគ្រូមនុស្សប្រុសម្នាក់លាក់រឿងអតីតកាលគាត់ពីមុនមកដល់រូបយើងពេលយើងដឹងរឿងគាត់គាត់ប្រុងប្រាប់រឿងអតីតកាលគាត់ទាំងអស់តើមនុស្សប្រុសម្នាក់នោះស្រឡាញ់យើងពិតប្រាកដអត់ហ្នឹងហើយទេបើមនុស្សប្រុសហែករឿងអតីតកាលប្រាប់ទាំងអស់ហ្នឹងហើយតែមិនដឹងប្រាប់អស់មកអស់បើប្រាប់អស់នឹងមានន័យថាគាត់មិនមានអីជាអាថ៌កំបាំងទេហើយគាត់ស្រឡាញ់ទុកចិត្តយើងហើយបើគាត់ប្រាប់យើងនោះហ្នឹងហើយ ចឹងកូនទៅហ៊ានមើលស្លោកមនុស្សមិនតិចទៀតហ្នឹងហើយមើលតែរូបថតបើថាបានជួបផ្ទាល់ទៀតមើលមនុស្សខ្លោចអីហ្នឹងហើយមនុស្សគិតអីមនុស្សស្អីគាត់ចេញក្បាច់មកដឹងកប៉ែនដឹងស្នៀតអាទាំងអស់ហ្នឹងបាច់មកសំដែងបោកទេគ្មានថ្ងៃជឿទេតែបើថាស្ទើរស្ទើរនៅក្មេងខ្ចីទេអាហ្នឹងគេបោកហើយអារឿងអារឿងរបៀបស្លោកមើលស្លោកមនុស្សនេះសំខាន់ណាហ្នឹងហើយដើម្បីកិច្ចពីការបោកប្រាស់ក្នុងសង្គមសំដែងហ្នឹងមិនមែនលេងទេណ
đó phơi chanh bao kê hai bàn đằng thật kê bao chân thơ mách đầm bay kích phát bì ca cả bao pra dương trời tại chân nè chùm nguyên nâng ca sầm đành dương trời mưa tùm lúc mà nữ gây tòa bán nó còn khơi mà nữ khơi mà nữ mình toàn dây dứt đăng mà nữ trong bán ấy nâng ấy còn là mà nữ thơ đầm nào mà đâu dương nâng đăng đà mà nữ nâng trong bán ấy thì dương á nâng ấy rồi còn mà nữ đại nơi chùm nguyên cái niên nâng cục sạc ca mà phép bì ca prai bà rú còn là sầm lăng mưa tà tà nào cao phân nê đăng tích bì mà nữ nâng bạn dương ai cả đập mà được bán đó con á nâng ơi ăn liền sao chứ nâng ơi cho nó cho vô cái bán nó đây đấy dạng này nữa còn là dương phải chăm cái niên tách nâng ơi hai bữa sân này to cái niên rồi đây lưng lưng đi chơi nâng ơi dạng thòm na dạng bà hai người rất nữa nâng ơi cho dạng cái này thiệt đây đi kia nữa nâng ơi sôn cao sập pi bầm bay đam bầm bay nâng ơi prao ban sôn chất sập bẩm pel học buôn bay bay đam ta sẽ phở ban ở đây đi là người ăn đít khai cả chơi xong lục kêu nị dây hai ca bớt cầm chốt nị dây là hốt đau và chia chân cơ mai tu tiang và tết nhẹ luôn chốt tranh và cháo kê tiết ăn đất cơ mai na tranh ta và cháo tranh ta kê bằng vua rộp chùm non mới cơ mai những tranh ta ca và vua nữa là người bạn đang mình thế mai dương bà bạn nghe mình nghe qua thế bà chồng qua toàn ngược số kia nè ngay to tập mai che đắp sầm bị sầm đầy bứt chỉ mai che yul pi bị sầm đầy bọn nẹp prai nẹp che đăng nẹp đai mình che thời sầm đầy nẹp che nhiều bạn đang đây cùng răng hai bờ sân chỉ răng anh đang tiếc thẹn đá gây phù nẹp che nâng nẹp mình che nâng để chi tu tập mui hay nẹp che nâng thà cong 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 chle chla lịch tu hay nẹt mình che nó vừa rút đáy rút to tới lịch tú nữa à lịch tú mình ngóp tàng nẹt che nẹt mình che mình ngóp tàng ngóc nín vừa bị thắt nơi lưỡi tú tầm mũi nằm phải vô là phải nâng à vô chân nẹt mình che nó rồi chụp rừng cái ba làm nẹt che rừng
nâng ơi bởi cái phép ta sống đáy đấy cũng chưa à sống đáy nâng bởi cái thà cả la nó bao cái đấy cũng chưa nâng chưa hoa ca biết ý à thử bón đấy mà nẹ chạy thử bón mà nẹ mà cha na mới dương miệng đau thì thoát thoát đấy dương mà đau vô bón nâng vô mà thử một bộ đấy nâng ơi ảo vô là vấn đấy mưa cầm mắt nó nóng thì ta châu an cầm mắt nó lâu nâng mà mi lâu nó bông mà nước pro thiệt đây mà mi nó thiệt lương phong tê và đa say lâu nâng mà mi mà nước chuột tê và đa nó viêm sâu sần nóc và man đi thay cái này ban là tập bông đi và to mà tiên nâng riêng và túc và đạ và cam là co cái này chân ta nâng ngay phong mà nước chân ta nâng ngay chân ta rê đách nâng ngay to tập mà nước nâng chất nâng nà nó phong mà nước nâng nó nâng ngay thầm ai châu chất nà à rương sầm đai trâu trâu phần ta chất nó khang khăn nước bay xa chỉ khăn dây tập bị trinh thế thầm ai châu chất nà rương phá em si phá em luôn hỏi nà kê tư tôn phôn đi thà kê lôi tai phlịch mà cả bất lịch đó chẳng xô chưa thà kê nữa mới tiết sôn bay bà mui bay bà mui học sắp ram ham bay bà ban sôn cao sắp bầm bơ sam bay sai sắp bầm bay rồi bay buôn lây lô bà ban lục kru miên bà xa trời nà mì chăm bay sọc chăm ra hình có lần chút bà giặt bọt ruột cắt trong con có lần chút trong hà sắp rồi không đồng bơ lòng xa và giặt nàng ơi có lần chút cú khá nâng khá thằng ngôn đập bay khai nó bọt bàn thằng khơi câu nó buông nàng ơi khá nó câu nó cao máu ưng bàn khơi không có miên đấy à có lần chút đi xà lanh kia xà lanh nó ta mà cha ư ta bông đi bông mà nư chả mùi nó bông tê đá nó thay mà nư dương đi bê ra bông lâu lâu đi mà đá cứ ta bay đi tại đập bay bằng hạ mấy bay chứ nè ngay hay mưa mà nước mưa mưa mà đai thua đi nè ngay cùng cho lắm nè cùng kết nè thà tất tất á đợt ai mưa đó bạn đây bạn cứ tất tha được cái chợ hay vừa tất là ọ mưa mình đắng đi mình đang đặt non đang miên cặp bơ miên pu miên anh đắng đi ngày đây non đi cho đâu chẳng ban được khu vẽ ta mưa hiên mưa sờ lau mưa hai chân nắm đang toàn ọ đi mưa sờ lau mà đi mưa sờ lau mà đứng nó mưa tầm lúc mà đứng nó mưa khâu quá hay mưa sờ lau mà đứng nó bánh mưa thế bánh tạch chuột mà đứng nó thế mưa tạch hút thốt của anh mưa mà đứng nó khâu thế thà mà đứng nó bị giáng mách à khnát mà đứng à phèn mà đứng nó bị mách cả nay dừng cắt đắp phèn mà đứng bán đấy dừng nhớ dừng dây tâm mình ai cái mà đứng nó vào dừng bán đi tua mà đứng nó mặc cái bài luôn dừng còn mình ai cái mà đứng nó bao dừng bán đấy năng là vô và năng rồi mà dừng mình ai cắt đắp sờ lau mà đứng khâu thế đấy thưa tất càng như plot đó nâng ơi mình tha càng như đặc nuông nâng ơi crom hôn đấy ta đặc nuông không crom cru sa nó có plot đấy cũng cho lắm đó nâng ơi và đây đắp càng như và phun mình bán và phun cái đắp càng như đây mình bán vì mình ta na biết vì mình là liê mi chầm pay nẹt kha sầm đai là ôm một camera là ôn na tại cầu cứ là lui sa thuốc sọc chầm ra hơn à nẹt kha nó vừa sầm đai một camera nó vừa bị là ôn chao sọc khang cao rồi lui sắp bộ dầm đai thơ bon một camera bằng ho khai cả kê mân tờ xa thả phụ viên chạy thơ bon cô đai phụ viên cứ sở ngâm lũ bọc cao lui đó ta phải chia chôn đăng cho rinh vì phát đâu cho tờ xa lược lạ thông thông do ta ra là bây ai ô mà nhẹ lũ stock cao lui liền nè ấy cái chôn kim sọc chấm ra hơn con đang mau bị khai na đi được rồi chạy an cầm mân đây là cầm mân mau dậy an nưng được rồi trong cao ngày chan khai u sập hia con lực tiệt tinh đây nam cao đã mua nẹp sen ba anh chăng một là bò nhóm đã đông ý tinh đã mua nẹp sen mình xây xua thế nào đây không ai không mình đừng lên đấy giờ gọi mình làm nát nhá, mình làm nát, gọi mình vạ đi.
đã chung nhà nàng bán này ai nhanh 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 phát bị đây bắt lấy nó chứ cho anh đây đó đi có bàn tay dương âm nhìn nai cái thừa bán đi nó à rừng tình đây đã chung kia đi cực ở bên tên tôi thì dương chứ mà nữ đại dương đã ơi chứ mà nữ đại dương tục chất nè nè ngày phụ dương từ cá định tình đâu lũ ấy dương ai chơi tao bán á nè ngày tay được crew cất tha đi chụp thoi nhá hướng càng yên đi chnam call chnam call sản phẩm bữa chnam khá ở tệ ở toàn đến á nè ngày chnam cái ai ban chặt bị thọ tới nè nè ngày chnam đi thử ở toàn ban thế nè phụ dương gặp bông được trong sôn chất sắp bài phẩm bơl bài phẩm bơl chất phẩm mua chất bay bà ban ở đây đi nè nè ngài sôn bài phẩm bay và phay bài phẩm rồi bài phẩm bay nè ngài mà chung bà ban sôn cao phẩm mua bài phẩm bơl bài phẩm bơl sôn phay phẩm buôn bà ban nè ngài sôn chất sắp bài sắp bay nè sơn chất sấp bay sấp bay học sấp bẩm buôn mà phay buôn ha bẩm muôi lấy ni lo prà ban sơn cai bẩm pel học sấp buôn chất sấp bay bẩm muôi học bẩm buôn năng ngày lấy ni mà xung sơn bay sấp bay mà phay cốt bay pram rồi bay bay prà ban kha tràn prọt rùa kha pung dạ cái này dạ sấy đôi kia năng ngày tràn tại kha pro đạm mê phai môn นั่งไงผูกคาคาแล้วคาแล้วมันเปรียบคลาไปนะมันมันนึกมันไปช่วยเดินมือตามคายมือตามไปช่วยเดินมันไปช่วยพัดเจ้าสาวไงนั่งไงอ๋อนั่งนี่คาคาที่ปลดรู้นะอ๋อเลี้ยสาวใช่ไหมคาเพราะจุบมือคาสไลคาเพราะเนี่ยดำมือพรายมุนคาเพราะจานยิ้มปิดนะนั่งไงจังประหยัดใจไปเช่ากินนะเกาหน้าเกาเสียฉันกู้นะจะนำมือคางนี่ปลดเชิญตะคางปลองนั่งอัดตะเมียนติดแต่บะมือแต่มืออัดนู้มือดอกคายดิษมือดอกคายบะทั้งไงดิษบุกอาโยคนี่บานมากู้ได้บะสันจะบานคายบานทั้งไงยุ่งนั่งไงผูกคางนี่แต่คายไอ้บะสันจะคางนี่คายนั่งคือคายอุตตะคางนี่ติดคายจูดอะไรยังตื้อนั่งไงบานคายมายุ่งวิ่งนั่งไงคายจูดคายเฉลยคายคาคายท่อจังคายมันดับปีเดียดมันเฉลยดอกกอลมันจูดดอกกอลเดียดนั่นไงนั่นมันจังส่งไปเชียร์จนทำไมโจรุ่มบล็อกเพกผู้บำเพ็ญสังคมเจ้าเอาอ้อกรมกับมันกรมจัดไล่กรมจัดเสียคือบล็อกเจ้าผู้เพกบำเพ็ญสังคมไอ้อ้อตัวแต่ยื่นในขนมครัวซานั่นไงเนี่ยคลาตัวคนเดียวขนมครัวซาไล่หันไล่หายเกย์คนเดียวในเย่ยกตรายเรียงคลุนนังปุ่สำได้ชุดหลับหลับดำใบลูกเราตะพอนนังปุ่ไล่สไลจมเตี้ยนังปุ่ไล่อะไรอะโลอะละนังปุ่เล่นเกมดะลุยเกลนังไงหายบ่บูบองปอนไอเล่นเกมเบาบองปอนเสียรงวันตรายตะเคียนเบียรุดจำตุกปุ่เบียเบาปุ่นี่ตรายแต่บล็อกเจ้าเลยอ่ะหรือก็เอาหุ่มลงเอาเลื่อนกำโจมือนังเพกปุ่อาอุดนี่ยายมันปิดปุกไก่ทวีชกุดเอาเกจีก้มกับมันเจปุวีวิธีอ้อมพอดคือบล็อกเพกบ่ปุวีเจ้าอ้อปีแซกคือบล็อกเอาอ้ออาเพกนะได้ดาวใจเตียนใจลุยทอดปะฮะบล็อกเจ้าละอ้อปุวีกับปงแต่เบามหาชนไอ้กอมเท้าปุวีเบามหาชนลุ่นนั่งไอ้ดำใบไอ้กอมเท้าติงปลาตะพอดำไหลกอบปุกอบไทยนั่งเก็บสาขาดำนางใจใจกัดสต็อกก้มตึกเนี่ยพาลนังดาราเราใบเนี่ยเลือกพระทมดำใบบังอาลมหาชนในรัตจื้อดำใบลุกกาบลุยเลี้ยนโดยนี่ชบชื่อชบยกมนุษย์ทอบบางมุกเตยติงเตยกลมติงประตพอลปุบีกลมอ้ายปุบีกาบลุยปีนี้เชียงขมายกลมเสียกลมกำบันคือบล็อกเพกวิจาวเตยคือจบนอกลนในคางไอ้ที่มันดาบานกำบันเมาเวงดอกก็ดาดาดังในใครนาดินั่งไงสกจำราอ่นนั่งไงน้าอ่านกับมันมั่นเนี่ยเสียอ่านเนี่ยเสียครูอ่านนะ
Mía chấm bay đầm nang lụa mình chanh mình hiên sai tê khai ai đòi đăng sóc chất sằng ngâm mình hiên gì vậy nè ngay đời xa đầm nang chai chai nưng lụa mình chanh sóc chất sằng ngâm nè ngay đời thưa đầm nang chai chai à thay thay họ châu thái ngua bay bắt to này nè ngay nè chăng bắt tư ngắt ngắt tư nè thay nưng nè chăng mình hiên gì nè thay mình đăng chè châu thái nè ngay à nưng đua rìa bình bắt tê nè cầm lên nhá nè ngay xã mai ni các bạch bao miền trời na lục rù sông lục rù chui bằng hàng phong xa thuốc sốc chầm ra mòn rô bớt nè ngài lục rù bưng từ lưu cầm mân đi rồi cầm mân mau cục khai cầm mân ấy cứ lục rù an nâng ao ta xe chập vô cầm mân mà an à nè đã ở xe tục sân ở phụ sầm đai thưa bon mục camera thoát bằng ho khai kê mình tờ xa cô đai cứ sầm ngon lụa cao lôi đòi mà ha chôn chơi đánh bắt đầu dứt xa lược lạ thông dốc đà ra ai ốp mà nhẹ cắt stock cao lôi liên là bệnh đi kê đăng ở hai yo vênh vênh nè bà an vênh vênh nè xa thuốc lục bò ở côn bán mưa tù sắp ở nhầm ở côn ở bán xe đi kia xa thuốc sọc chấm ra hơn lục rù mạch sầm mai ní bao prach chân mà lên sầm mai muốn sầm mai muốn cái hơi tha sầm mai ớt miên sai bị trụ tua tua nè ngay mà nuốt vừa ấy co bờ tha thứ bon vinh không miên thọt và ho thấy hối tê đó sầm mai bị trụ tua tua nó vừa miên khla khla nè ngay sầm đai khla khla còn tịch tua nữa nè tại đó sầm mai facebook ní dây tập pin là dùng đúng không nè ngay ao lôi tao nẹt sống tiền mà nẹt nó co thọt và ho này khi nó xong tiến khi chẳng lẽ mục máu cái khơi này thọt bà hỏi bình bật tế hay bà chỗ lại lôi khi nó thọt bà hỏi ấy xong cổ rốt lục rú su sinh hư à kẹt này dụ rôn chạc spi rô nà hàm phón bọt đông và sật bà ràn cực mục nè chỉ ti cổ rốt nè ngày xa may đây là anh thay nè ngày ô anh miền chẳng phi ô về nhà là vui về nhà nó ngày bom phaon con không ai châu an cầm băng luôn ấy nữa sầm mai đây lăng thay sầm mai và cặp và chạ kia ta đam kê kia ô về nhà là vui về nhà nó ngày châu mưa thay luôn anh nó ngày nè để châu chất an cầm băng tam phê nhưng mà an mau nó ngày an thầm đọc cầm băng này tới vô rồi xong lục ru này dây cáp bứt cổng chốt này dây là hốt đó và chia chôn không ai tu tiền và tê nhẹ luôn chốt tranh và trao kế tiết nè à. Ôi rô ca thơ trời khí ni ớt lực rù, ca rục xì dàng mạch đai. Tho rù xanh mì mê vô ca ớt bán đi, ca thó nó tạm cú bùn vô lòng xa trong xa báo nè to tạc hợp vị thi cắt rù, cắt nằm là câu ná tì na xìm riêp các bạch bao một tiết việt tha sản lãnh bong pha ôn đôi chỉ sạch chiêm bằng cao việt luôn chay lôi mình song bong pha ôn trời riêng vị chia mưa sầm lau mà nu ao cloud pi lục rú su sinh ngua đam bay mưa mà nu ao thulu phàm mal mưa tam pa nhà nhân tớp ai mình phuất công tranh bao kê môn dốc nè na thôi chỉ cứu na cốt rứa có coi là gian mất rứa có đại cứu độc sĩ vị hôn chấm nuôi trời mưa mà nu nu ở cloud trời riêng mưa với chia mưa mà nu mưa lại thất lù trời riêng bị cái buôn hào ra xa lục rung sư dình hoa cư chia nẹ đại bằng riêng
bà con đăng tại mua cứ ai mưa hai sao về rồi bà mưa đo rút thốt mưa mà rồi về rồi mưa mà nung mưa lại khâu mưa mà nung mưa lại thâu còn tranh bao mà nung Pheo đăng, ôn thlop kết tế, tha bong, chia sang xa. Pheo đăng, ơi, mình đại pheo tế. Này, cậu nói, cậu nói anh ta chưa, à nè pheo, nè bao, nè xong đai anh ta. Xong rạp chỉ vứt bao lực ru, khơi anh dây năng. Mà chỉ vứt nè, chê thành dây chào chào, hay xa ôm phót ca xong đai anh. Xa ôm bóng phót rương đại bao pra thứ ba bà chia chân. Hai nâng lụ thay, hai nâng mình chê chui đò sốc túc bà chia chân. Cứ lục ru mình cho chết đi. Hồi cậu này quỳ mưa cầm mân mình thích sân đó. Mưa đó cục hai rồi nhà máu nè. Sau cao của mũi xam pram pát pram bầm bay pát bay. Mà chung pra ban. Sau cao pram ha pram mà phải bầm mũi chất pram. Cao, ở sau cao thì lấy đi. Mà nó mà xung đi. Nhưng mà bắt luôn tí chơi. Thôi lấy bấm nó là lấy cao bấm nó là. Vị thi báo mùi tiết. Vì tha. Vì nơi bồ đất tế. Đôi chân này. Đôi chỉ vì nơi ông lê àm rích. Chia đam. Vì nhà lùi mà và ly. Mà ai bóng phá ôn. Tam krom hun logistic krom hun đặc trình chun tam chương yun ho siêm riêp. Đầm rơi ai bong pha ôn phía lùi. Pram rơi đô la từ pi bôn đô la. Và li lùi nung nâng đặc đọc tia bong pha ôn. Ta chanh bà chào phụ vía. Về lùi thay đặc ai phụ vía. Đăng tại bắt chương ngay cứ bọc bong pha ôn tê công lụp luôn là sao. Nâng ngay ọc côn. Nâng ngay kháng phri vên. Đã ban ai bò rồi miên mau. Nâng ngay. Ồ, về mình tên này, cảm ơn đi về nha. Kháng xìm riêp. Bọc chỉ trơn. Nâng ơi. Tình tia, ọt bàn phong. Tình đầy lâu, ọt bàn phong. Bàn tạc chọl. Khla tiết. Áng tha chia tạc cài lâu. Pê đài cọ xám xa phê rời. Xông chạc đầy bù lâu. Đò bù ơ. Lụa cổ rô bụi lùi bạch. Mà chạc đầy bàn tài lùi cọ. Nẹ tinh bàn tại đây chọl. Prok bắt xa màu. Bọc mùi tiết bằng áo bằng riêng. Thiếp chỉ nẹ đặng nôm đào lưu phương xa rai. Trong liên phân hệ. Bùng vụ xa khá ở cắt đầy lô. Từ chấm nanh hà sắp hiệu rồi. Các bạch bọc mà nụ miên trào nà. Ta mà dạo xa cam bà nàng tìm xa. Prao mà nụ. Mình bạch chai prạc khai. Prao bọc lực mình chăm bạch prao prạc khai. Ao mà nụ rốt lùi ao. Bùng vụ mà nụ cùng với chia chất xa. À kru chốt chay, pra ka bạch bao, chấm nét đắng. Nâng ai, lụa sập hư dọc lùi, bà riêng dọc lùi. Nâng ai, bà riêng sập hư, kà buôn rốc xì dọc lùi, chùm rung tật chất ở bông pha ôn, bà răng rốc lùi ai bụi à kru chốt chay, rưu à mê bà đáng, rưu kô à ta kai krom hôn à. U xa kam bà đáng tìp xa, network marketing, hai cắt thả âm ấl ấm, multi level marketing, bà đáng tìp xa. Nâng ai, mình thả system binary, matching twin stair step unilevel. Sốt tại bao khá tiết cứ bao đã lùi dọc cáp ra online investment. Chỉ ba nhà riêng system sốt tại chỉ cáp bao money game scam bao xa hào. Pêl đại krom hôn bật bông pha ôn cọp đàm khát tất phân ếch nà. Ồ. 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 Ở côn nhà sợi sôn đập bầm bay sam sập pi mà phay bầm mũi bầm mũi rồi học mình ai lệ đi stư nâng này lệ đi hiện stư tách về thất nơi không cầm rất thoa mặt đá nâng này sôn đập bầm mũi ham buôn cao buôn đầm bay mà chung lệ sôn cao sập ram ha bầm buôn
9 9 3 9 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
Sợi phô. Sợi phẹ. Mơ ăn cầm mân sợi phẹ môi mơ. Bọc. Bọc xa hai cọp. Cáp lôi rộp rôi liên là la cọp. Bọc lôi rộp rôi liên là la cọp cọp. Bà mát cho năm ni. Cứ giả ca mà phía bọc. Ta mà được dạ thơ mà nụ sát thoa. Dương cực khá nê chê thơ bôn tăng bị đồn ta. Dương mà đai thốt vào hoa tê. Dương thơ bôn chanh bị chất. Ô vậy nào rồi. Dương mà ban thơ bôn mục camera thốt vào hoa. Tiên ca quầm trâu dốc bôn. Dốc bôn dốc mục chi lạc hồn. Bành cháu bôn bôn tiên ca quầm trâu bục lụt cáp lụt lợi tập hồ. Bị bôn bôn ở tệ thị chôn nâng xa khá nằm nàng chạy chạy. Cáp lôi dốc. Là tập hóa lụa và là tập hóa thay. À thế thì chôn bà ơi màn trâu. Màn hiên cầm mân. Khlaak viê cầm riêng bắt đăng. Hào xa khá lụa và là tập hóa màn tuân. Đô lùi màn ban. Khlaak ai đô bắt đăng phên. Ô vừa anh nè. Vừa anh nè. Châu An luôn anh. Sơn cao một bớt cao buôn. Chất bảo môi bì cao bay. Bảo ban. Sơn cao bảo môi chất buôn. Ham bay mà rôi bàn bay bảo ban. Sơn cao một bớt học bì. Sam sắp buôn. Buôn rôi xa một bớt bảo ban. Sơn cao một bớt. Pát sắp bì. Bảo buôn đập bay mà phải bảo môi. Mình lấy đập bay đâu chanh. Sơn pát sắp môi. Pát pram sá rô pram. Sá rô sá rô. Đâu chanh. Chăn về rẹ. Sao bạn buồn, buồn bay đam, bà mùi, bà buồn học buồn. Mà xung bà ban, sao bạn bà mùi học sắp chất bà mùi mà xung bà ban. Sao bạn bà mùi. Bài sắp mùi cao bằng bơ, bà bay ham buồn, lấy lỡ bà ban. Sạ trả ơn chẳng cặp một ọt. Lúc rù hạt cùng. Rồi ta hỏi nè. Công dây. Nè. Công dây ta tổng càng yên nâng nè. Nâng này. Sôn cao sập bay. Chất sập pi học pi ha pi. Bà ban lấy nì. Rẹt xa mây rồi mới hại. Xâm đai anh chất là ô lụa cạp lôi xa khá tôi bật phía khát xo ta xa khá thông. Nẹ miên thầm mây chong xa châu lên bần to đua riêng tạm cao. Hô đờ lê ọt đầu bình tê lụa màn chanh. Ất tờ tùa tình châu bình tê. Phá lước chanh lôi luôn ai anh khá thông nà. Ai đó xì lôi bì phên con treo chốc chìm. Mùi cọng tiết. Bốc lụa Spiro này nà, tích tiết đua rêu tích bạch nhẹ đồng bọn ra là bay lược phá thông ai đó bảo mô lùi con kia trái anh hà nghiệt. Với tình nia cứ nạ con trâu. À ca nâng mà xanh. Mình bị thi chui ở ca nó mà sáng nhá. Tỏ câu nó chuộp được rù. Mà cả mân. Cũng đỏ đây. Sau nó học sắp bằng bay. Bay hồi xam sắp bay. Buôn ha bằng buôn. Lấy lỡ bà ban. Sau nó cao bằng mũi. Bằng bay đọc bằng buôn. Chất bằng bay ha bằng buôn bà ban. Còn lần khao tỏ rồi. Vì thi cắt và chiên tách. Bạn ban nó còn lần khao. Vông chăn vào đấy ạ. Sau 1 bài sắp bằng bay chất cốt
sai bẩm bơ buôn sai pram lo bằng cua bà ban sau học sập bay mà sam sập pi sam sập bay sam buôn mà xung bà ban sau bay bẩm mui học sập bay sau đo tàu cà rê sau nói bẩm bơ cà rê sau đầu tranh sau đập pi mà phay pram học sập bẩm buôn chật bơ mà xung sau con cái sắp bấm bơ hà pi phải làm chất buôn mà phải pram lấy lo sau đó pi pram rồi hà sắp pram rồi cái mũi thua mà đa lấy đi sau đó bài sắp bấm pi mà phải bấm bơ mà phải buôn sai sắp mũi pra ban cho chơi cho dạc này thiết đầy chơi thiết đầy đây bông tiệp đà pro bông nữ pro mà nữ pro chủ mũi dạ dạ xây dạc này mà ở lo đi cho chơi ở lo đi rồi thì bị chia nữa trong chất sập em phía rồi sau cao của mũi bài pram đọc bằng bơ sau chất bằng buôn mà xung sau cao của mũi cao của buôn bài sập bằng bay và mũi bài bằng bay mà xung bà ban sơn bay sơn đập bay bầm bay ha bầm bay bơ rồi bay tôm tách lệ ni thom đá sơn cay bầm bay học sấp cay bầm buôn cay bầm bay ni lo ni chi chi lệ lo lệ ni bơi rốt xi thom nữa sơn cao và mui mà phay pi chất bầm bay sầu sai bầm pel tao đó là bắt đi đây sơn chất mui sam sấp sam mui pi hơi sai thò mặt đá sơn cao sấp cao bay cao muốn cao mui cao bay sợi lẹ lấy lo sơn học bầm buôn sai sấp buôn học bầm pel sầu pi thò mặt đá sơn cao sấp bầm buôn cao sấp bầm buôn mà phay pel ham buôn lấy lo sơn chất sấp bầm pel mà phay pi học pi bay bầm buôn lấy lo sầu cao bầm mui mà phay pi chất bầm bay sầu buôn bầm pel thò mặt đá sơn bay sấp bầm mui đập pi mà rồi sai bầm buôn thò mặt đá sơn cao bầm mui chất mà phay bầm pel cao bầm pel rồi mui mà chung lại đi sau chất sập môi xa và môi học sập bay sau buôn sau pi cọp chọc nia tên tạch sau đọc và môi mà phải bay chất xàm mà chung sau học môi học pi bay và môi mà phải mà chung năm con mình mà mi chạy lui xua ta cái song ớt con là dụng mán mà mi là dụng mán son cao của muôn bầm bay bầm bay bầm muôn bay bầm bay prà bán son cao sập cao bầm bay cao muôn cao bầm bay prà bán lấy lỗ nằng son học bầm muôn sai sập buôn mà phải pi cao của muôn prà bán sông cao của mũi bài pram đầm pơ sầu chân buôn prà bán sông đập pi pram rồi hà pram rồi cao mũi prà bán sông bài sập phẩm bay chất sấp sai phẩm pơ buôn sai sập pram lấy lỗ prà bán sông học sập phẩm bay bay rồi sam sập bay buôn hà phẩm buôn prà bán sông cao của mũi bài mũi cao phẩm pơ phẩm bay hà phẩm buôn prà bán sơn học sập bầm bơ sam sập pi sam bay sam sập bầm buôn prà bán sơn cay của mũi cay cốt ôi mưa trong toán đấy tao cầm ăn tiết cầm ăn cầm ăn tiết nữa
0775 54 09 93 ប្រើ បាន ដាន ណែត ព្រៃ វែង អ្នក លុង ខ្លួន គឺ សាខា ស្តុក លក់ អត់ ចេញ ក្បាច់ បោក មិន បាន យូរ ទៀត ទេ មហាជន ដឹង ពី រឿង ធ្វើ សម្ដែង ធ្វើ បន មុខ កាមេរ៉ា វែង ណាស់ អាន មិន អស់ ទេ លោក អើយ ច្រើន ណាស់ ក្បាច់ បោក មួយ ទៀត ធ្វើ ជា បារមី ចូល រួម ពេញ ទលេ ជួល សារ ព័ត៌មាន ថត ហោះ ហោះ ផ្អើល អ្នក ជឿ ប្រមាណ គឺ កើប លួច ពី អ្នក នោះ ក្បាច់ បោក មួយ ទៀត បង្អើល ថា មើល ជំងឺ អត់ យក លុយ ដោះ អំពើ អត់ យក លុយ ពេល ទៅ ក៏ ឲ្យ កត់ ឈ្មោះ ចូល កោ សាង ប្រាសាទ អា នឹង យុទ្ធ សាស្ត្រ ទី ផ្សារ របស់ គេ ទៅ កូន ហើយ វា ខ្មែរ យើង ចិត្ត ឆោត ចាញ់ បោក គេ អា នឹង ធ្វើ ម៉េច ទេ យក លុយ ឲ្យ ទៅ គេ បោក ឬ បាក់ ម៉េះ នាំ គ្នា ប្រឹង រក លុយ ឲ្យ ច្រើន ដើម្បី ឲ្យ អ្នក បោក ឬ បាន លុយ ច្រើន ណា កូន ណា ជំជីវ័ន គេ ធ្វើ អី បង គេ អត់ មាន ធ្វើ អី ទេ គេ ធ្វើ បាប ប្រជាជន ខ្មែរ ហើយ ខ្មែរ អ្នក ហ្នឹង ឲ្យ ប្រជាជន ខ្មែរ ទូ ទាំង ប្រទេស ខមិន មក លោក គ្រូ អាន ឲ្យ ខ្មែរ យើង បាន ដឹង អានេះ និយាយ មក វាប្រៀប ទៅ ចេះ បើ គេ កាប់ ក្បាល វា មក បថៅ អា នឹង បាន វា បានវា ត្រូវ វា ត្រូវ គិត គូ បើ គេ យក បថៅ ទៅ កាប់ ក្បាល ប្រជា ពលរដ្ឋ ខ្មែរ វា អត់ ខ្វល់ ទេ នេះ អា យឿន ជីវ័ន នេះ ហ្នឹង ហើយ អា នឹង វា ចង់ រស់ តែ មក ប្រទេស វា ចង់ រស់ តែ វា ហើយ បើ សិន ជា វា ប៉ះ វា បាន វា ឬ ប៉ះ វា ឬ ប៉ះ គ្រួសារ វា អា នឹង បាន វា គិត គូ បើ វា បើ ប៉ះ ខ្មែរ ទូ ទាំង ប្រទេស វា អត់ ខ្វល់ ទេ ណា ចង អា នឹង វា មិន សម កើត ជា ខ្មែរ ទេ អា នេះ ខមិន មក អា នេះ ភ្លឺ សត្វ អា ភ្លឺ នេះ អញ ជា យឹម គិត ណា ហើយ កើត ជា ខ្មែរ អញ បើ អញ កើត ជា ខ្មែរ អញ សម ជា កូន ខ្មែរ ហើយ មិន ត្រូវ មាន គំនិត អញ មិន ត្រូវ មាន ខមិន មក ចឹង ទេ អា ភ្លឺ នឹង អញ បោក ក្បាល អញ អញ ខោក ក្បាល អញ មួយ ដើម្បី កុំ ឲ្យ កូន ខ្មែរ មក ចំនួន ទៀត ទៅ ភ្លឺ តាម អញ បើ ឯង ភ្លឺ ឯង គិត ថា ការ ពារ តែ ក្បាល ឯង ទេ ត្រង់ ក្បាល ខ្មែរ ទាំង អស់ គេ កាប់ កាប់ ទៅ អា នឹង ឯង មិន សម កើត ជា ខ្មែរ ទេ អា កូន ភ្លឺ នឹង អា កពូច កំសាក អា កពូច ថោក អា ឈាម ថោក អា នឹង ខំ មាន ស្នា ឌីល អត់ ខុស ទេ អា ឈាម ថោក អា ឈាម ឆ្កែ អា ឈាម មិន សម កើត ជា ខ្មែរ ពួក អា កពូច ថោក ពួក អា ឈាម អា ឈាម បាត សង្គម អា ឈាម ខ្មៅ អា ឈាម អា ឈាម ឆ្កែ អា ហ្នឹង ចឹង ឯង ហ្នឹង អញ ខោក ក្បាល ឯង មួយ ឲ្យ ឯង វា ដឹង ខ្លួន បន្តិច កុំ ឯង ហ្នឹង វា ភ្លឺ វា អា ភ្លឺ ឲ្យ ឃើញ ប្រទេស ខ្មែរ យើង ឲ្យ ឃើញ នេះ ប្រជាជន កំពុង តែ លំបាក ឲ្យ ឲ្យ ឃើញ នេះ ប្រជាជន ខ្មែរ ចាញ់ បោក គេ ពេញ វាល នេះ ឲ្យ មាន ឃើញ នេះ ឲ្យ មាន ឃើញ អា ភ្លឺ ហើយ អា ឆ្កួត នោះ អា កូន វា ចោល ចំគួត នោះ វា ថា លោក គ្រូ និយាយ នឹង ផើ អត់ អា ចោល ឆ្កួត ឲ្យ តាម ដាន លោក គ្រូ ឲ្យ ឯង ឯង មើល លោក គ្រូ ឲ្យ បាន គ្រប់ វគ្គ សិន អា ឆ្កួត ហើយ ចាំ ឯង មក ឆ្កួត ទៀត ហើយ ចាំ ឯង ចាំ ទៅដេក គិត មក លៀន ដង ហើយ ឯង ចាំ តាម ដាន លោក គ្រូ នឹង ឲ្យ បាន ច្រើន ដង សិន ហើយ ចាំ មក និយាយ ម្សា ទៀត អា ចោល ឆ្កួត អា ឈាម ថោក ឯង មិន និយាយ ទៅ ខំ មាន ស្នា ជេ ម៉ាន ឆ្នាំ នេះ ឯង អត់ ទាន់ ភ្ញាក់ កំណើត ទៀត អា ថោក ឯង ទោះ តែ អញ នឹង ជេ ក្បាល ឯង ថែម ទៅ ដាប់ ក្បាល ឯង ថែម ទៀត ឯង ភ្ញាក់ មែន អា ចោល ភ្លឺ ឯង អត់ ស្គាល់ មនុស្ស ពិត ឯង អត់ ស្គាល់ មនុស្ស សម្ដែង ទេ អា ចោល ឆ្កួត អា កូន មិន ថោក អា កូន ខ្មែរ អា ឈាម ថោក
ai như mình xăm cao chỉ khmai đấy anh hai ai à con chỉ chim tao của ai nó bị mình xăm cao chỉ khmai đấy ai nó bị cái là con chim tao tại mình con khmai đấy bài con khmai anh mình chim tao cái này à tao mà dạ mà đi là cứu tranh dây dây bị cầm máy dây bị cầm xa ở hiện cầm mắt ở hiện xe đi à bay đời bớt ở hiện xe ở hiện cầm mắt đi dây bị sừng ngon mơ bây mình đang chỉ có ba cầm áo dây dây hai tăng là u ô bắt đây ô chạy hơn cho nè na tháo cứ à phiếp cầm xa nó ngay kịp phiếp tháo ai khai cái ai à, lấy xua ta khai cái nó càng dây dây cá bớt nó khai ai bực cao mà khai ngốp ai đừng ngốp tao mong đây anh bay rùa thế ai anh bay rùa lên tận đây cho mai của tận đây cho mai đấy sầm rap rùa sầm rap pui nè khăng mình mới chụp pui nè đa cầm xa nè anh thơ anh thay mình nuôi lo anh áo đây anh sầm lăng mơ mình nuôi à cọ từ thứ ba mình nuôi lo hay anh thay mình nuôi lo anh thay anh nó bị à cọ chiêng mình nuôi à cọ thế à thao hỏi thăm ai gần đây nhắc là sự cầm bắn con tớ tại từ mưa profile khi khi xe không bao giờ đây chẳng à riêng để bớt nước mình hiên xe đi từ xe riêng để khuôn ai sờ lành để khuôn ai cứ ta là ô ta à riêng để khuôn ai cứ ta là ô nó bị chỉ riêng bằng pô rừng cung nè việc cái tập bị riêng ở phải giáo cứ riêng bằng pô rừng cung là người riêng sầm đai bao chẳng thăm ai cả máu sầm hiểm tam đan riêng cái chơi cái nia cái lên cái nia nom cái nia từ mưa nóm cái này từ xe từ con trâu à riêng kê à việc thà kê lên lẹ phải cái phốn nâng lại thì dù vậy họ bởi kê hay bạch kê bạch xong mà xe chơi tầm rai cái xe nế à nâng hai phao thì muối hai phao thì phi phải áp ấy thà à xâm đáy cổ rút hiếp tầng mà nó bị bao từ xe chào sọc xe nâng ấy đời xa ca xa lành à khá tiết từ chơi tầng nia kia à khá tiết bỏ mô lùi tầng ơ vô tự bốc ở kê cao lùi hỏi đọc bê luôn ai khát lúc ạch chanh đồ vô lượt bán để hà phù chỉ khí riêng để dùng nà nâng riêng chăng nâng ảnh mò bị phơ chăng nâng ảnh chăng sẵn cung khám ai dâng nâng bằng dây tất cả mò dùm hiệp ai kê bằng bố bán ta mà rút hiệp rồi thằng ấy nè nè bằng phán xa lập bạc cứ đà ra mà chùm nuốt nè bằng phán nè nôm bác xì xa văng ua bằng ua rôm xa liệt khlây anh ở miền chơi à na đi anh đập cái bàn à na phứ à con khmai đặt chú thay à chay à thao anh score anh ở chỗ ba à chào phứ hai ta hai cái này thay một tiếng đó tụi cái anh đập cái bàn anh đang anh chọn đập cái bàn mà đứng không anh cặp bông ở cặp bông bốc na anh prap ở ngướp xe ngướp quan thâu tao cái này đập bay anh đang lụa là tao bàn thao ao bị chia chun khmai và anh chụp sponsor pay anh chụp bút pay hãy vô lấy à thao anh đi của anh mưa mà ngay anh chụp cho cái anh đi xuất vào anh đi đồng bay anh đo thân anh đi mà ra hai chỗ này của anh rút anh trái đi anh hot anh trái đi à chút hãy vô lấy à phơ à con không ai đã chụp thay khai kim đăng anh chơi từ xây thay mới à chơi chút mà bị ngay nâng tới anh thì dây cái bị cháy cái anh đập cái bao nhiêu ấy anh bảo bữa không biết na chơi biết tư chẳng tôi anh đập cái thai em liền bà mình đập tới lưng mình ngay chụp đi hay cầm xa và cái là hàng áo đai mưa mà nữ là ó con á bà áo đai mưa thì cái này à cọ chân nhạc tôi là ó con ai à cọ chiều mà được à cọ ăn tiếp rồi con ai bị cầm xa con ai mình hiên bay chạy thả sấy chìa tất lọ xây dựng tất là xây tất cả hai ta sắp hiểu về ạc rõ xây tất cả lọ nè còn anh từ con trâu sắp hiểu về ạc rõ ai thư sẽ đây ạc rõ cho nèm phê lọ còn anh nóng việc cầm xa nóng việc thao tiếp chiếc ngà mà nửa ạc rõ tiết còn anh cứ chìa mình nữ đại mình cua cao chỉ con khám ai đó con hay à con khám ai mỗi đại xe chung mùa thái nè ai có bị thao quá
hãy đặt chỗ khmai rồi mà nè. Anh ọt miên chê à na đấy, anh đắp cái ba là à na đấy, cua ta chê à na cua ta đắp. Tại anh mình chê mà nó tu tới đi. Cứ mà à chào phơ, hãy mong quý an cầm bân ở sân á. Thả bình hay nâng tới anh đắp đúng không? Phụ anh dần kết khơi nhây khmai ấy. Cái đó bị slot, cái đó bị trông, nó miên chấm đất mùi tiết. Đại khmai chanh kê, miên thằng anh ngớp đi. Cứ khmai cầm xa. Tụi bây giờ mà nâng nâng là ô cái đôi. Tại bà bao bốc do à cầm xa nâng cho mà đạm mốc. Cứ bà tê chết khmiên đi chấm ra ơn đi. Hay nâng à prul. À chắp ta vô ta còn là mưa ta phân đi. Nâng này. Phụ anh cho chất mưa tại rương sầm đành. Chẳng phụ anh mà đai vô là vây được cho ca bất tê à prul. Chẳng anh nâng anh prap anh á. Rương đại ca bất á. Cứ bịa bất á, cứ dành chăng, phía xa anh chăng ai vô lê. Hay phía xa luôn, phía xa phải em nâng á. Đại thlop sẽ đập cả lô mà anh ai bao, ai vô lê. Hay ngay nâng anh đập à khmai, anh đập à con, mà anh mình chăng hai thà con khmai đi. Anh hai thà con chai, anh thử đập cả ba là con chai khá. Nâng ai. À con chai khá. Đại anh nâng bị thóc, anh nâng bị mình men cua tại cao chỉ khám ai tê. Hồi anh mình cua tại xây à xô khám ai tê à chút. Tì muối, anh nâng bị thóc, à thóc. Tì muối anh nâng chia mà nữ cầm xạ. Anh tì muối, tì bí anh nâng chia mà nữ đại quam trâu sẽ đây à cọ. Chẳng anh nâng cứ bị thóc, à thóc. Hãy vô lê. Hồi anh ta hai khăn đi anh mà thay em tiên mà anh đắp cả ba lại nâng ngọt khăn đi nâng. Bộ à thóc. Ai ni bi mần mần xong chi con khmai ai con mần cua xe xo khmai đai ai cua bơ chmu ai xe thai á hai ta xe thai mao pru anh co chế thai đai a chkai hai mơ con thai đai xe xo khmai đai hai con thai cầm rơ na mọ đạ chmu khmai ta xe đạ chmu khmai chăng ai nưng bi ơ cha ai cứ ta ai nưng bi ơ cha ơ cha ai vô lô ai cắt sừng chiết anh tới thay cho nó à chào xiêm sốt cao bẩn happy phèm chất buôn mà phải pram lấy đi là ô vào bàn á sốt cao và mùi chất bẩm bay chất bay pi ham buôn lấy đi là ô vào bàn Sơn học phẩm buôn sai sắp bí bát buôn cao buôn. Mà chung lấy đi nhá. Sơn bát sắp phẩm bơm mà phay buôn sai mùi bảo bàn. Anh đây anh an cầm mân anh chú ý mơ cầm mân đây phải chia chân cầm mân châu phê anh à chào chút. Ở miền đây chê à na thế à chào chút à con à chiếm thao đại tờ xe đặt chmu à so thay nè hãy bình chăng ấy giờ bị con không ai đang mà ăn giờ bị giằng ngâm ai mà không ai dạ mơ mơ ai mà không ai mà rô lục rú mà anh spa cùng ai cục tùm rung à chào phlư Sơn đập bí chất và mũi bát buôn chất bầy. Bà bàn. Né. Sầm rạp lực rưu ọt khó lê. Ai chong cầm bân, ai chong xây mấy câu ọt trên bánh hà đây. Tại bánh hà rốt, à lấy ní bánh hà cứ bánh hà. Bà chia chân khám ái. Tí mũi ọt vô thua. Ọt vô thua chia chấm nách tí mũi. Chấm nách tí bí. Nè ngài. Chia chân. Mình vô bí côn là thua chôn khám bùa. Chấm nách tí bầy. Chăm nách tí bay, à lấy ní kết rương cặp bè, ọt bàn kết rương chiết rương giác sản thì. Chăm nách tí buôn, cầm xa, khlai, dục mà nạm hút. Chăng rô xí thông của giáp rô. Thơ ca nghĩa thông của giáp thơ, thơ phai ra ca thông ọt thơ ca tí. Bà khlai chẳng đi nó. Hói kết đặc luôn ai mới lo, cầm tay cầm xa. Càng như sẵn cung mà nó hiện dây. Sơn học mùi, xa bằng buôn, chất bằng mùi, cao bằng buôn.
Prao ban lệnh ní ná. Sôn đập mùi sai sập buôn sai em buôn cao buôn. Prao ban. Sôn chật sập mà phê bay đập bi cao sập. Prao ban. Bát xuống đây là cừu sọc chấm ran. Sôn bay em buôn sam bi sam bay bay em pơl. Mà chung prao ban. Sôn học sập mùi bay sập pơl mà phê pơl học bi. Lệnh ní mà chung. Sôn cao của mũi bay và mũi học của mũi pi rồi mà phải bay pra ban coi mưa rộp máu nữa hay châu trong mặt hai mà đi tăng một chanh máu nè người cứ coi rộp rộp máu nữa mưa à lấy phần đấy mưa lăng sập vàng gục lại rồi mưa lăng đê dọc đi rồi đời xa mưa cả mắn hai bằng coi bên coi chọp cho cái nè người căng coi chọp cho cái cứ freestyle ấy. Nàng ngày thời thư mất đồng bây ai nâng bà to vẹn nâng bán bàm chân đi thì chọc bật tầm hông mẹ bà nâng đi chùm rư hay à lời cùng ai bà bà chìa chân khám ai tư nôm khá nha tư tinh nè bà lo tập hoa thả lại nào chân tinh nè nâng à kì cao lùi mấy cô chơi tư tư nâng bạch kết ương cầm rôn ngươi tư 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 hai mà đương càng như bất bất đi mình nghe đi nâng tam tà nào đó khó đi Sina, đại lối tinh bà lạc tập hò, bụi vi là bay khám miên ở cha đi bà hắn ta lối. Cô xa nhóm bộ mà bà lạc tập hò rung chạy lục rung xuống sinh hô cục kia. Sạp bài chất nâng côn nập hiếp nâng nằm lấy từ tôi vô bàn. Nâng ngày nạ nạ cứ thà là ô máu của máu thôi, nạ nạ cứ thà là lấy nạ là ô cứ tư. Tam ta nâng ta vô nơi cho bẹ cam kì. Thời dốc lối tư bàm ra kì, thời dốc lối tư ai ở đây này. Nâng ngày ai kì, ai kì ở đây này cao lối, anh nâng cứ tam ta nào thôi, nâng thử mạch đi. Ta mà dạ cầm mân đi cục khai máu cứ tha. Vì mình chỉ bánh hà đi. Nâng ơi vì ớt chỉ bánh hà đi. Ở côn lục rung sọc chấm ràn. Sôn cao phẩm mũi, hà sắp phẩm mũi, bát sắp phẩm bớt, phẩm bớt rồi xam sắp phẩm buôn. Sôn cao sập rám, sôn sôn chất cút bẩm bay sai sập bầy. Phá bàn lệch này ná. Sôn bay bẩm bún học bay xàm pi học bàm. Phá bàn. Sẵn cung khám ai dương bà bà to từ bài bà nâng lục rù ôi mà liên, mà rơi liên trên âm điên. Cô bị mặt tầng nà đây. Mùi mùi kết đô, phẳng thư bọn mùi mùi kết đô, mà nư luôn ánh, mà nư lo, tai cầm xa. Nâng ngày khai chẳng ngốc, mà hiên dây dây đi. Chẳng càng nghe dây, vì tôi chỉ dù tới, vì tôi chỉ cái hai tầm môn cắt cái tôi á. Vì lấy chỉ môn chú, hay bà xanh thì sát slap ấy, hay ta đổ slap cao á. Chẳng có miên hai tầm nào rồi chứ. Nâng ngày, bà luôn chiến trí với anh, không miên là luôn ai chiến trí á. Sao mà luôn ai cầu môn. Vì tôi đã chắc chắn đây cho mỗi món. Dù tới một trí lại cho con món đó. Vì tôi chỉ bập lơ chẳng hả thế. Chẳng bằng dây tới vì ạ. Vì ớt xóm cao cho con khám ai. Nâng ơi. Hay sạch đại chiếm bộ bẹp bà rõ khám ai. Sạch hà chết. Bố chia chỉ vứt dân mơ. Ốc nhà khlen mương. Lúc chùm tiêu khăn khiêu. Hiên bố chia chỉ vứt. Đàm bây cao anh tốt khám ai. Đàm bây băng to tôi cho mùi nâng tốt xíu. Đàm bây ấy. Đàm bây bây sao tất đây ấy. Con không ai nó ở cái bàn nơi nè. Mình phải chà nà mơ đấy. À lấy xua ta. Hiếp lùng phê nhá. Hai lột. Thưa bây thí bố chia giá nhá. Xua ta. Con không ai đây thẳng luôn là lo lo. Hiên đấy. Hiên thưa bây. Bà con này dây khá chong ngốc chong hùa chẳng đi.
bà mà nẹt khai mà nẹt khai mà nẹt khai chẳng mà sùng cung mà sọc khmai đi sát tâm lưu cầm sa sát tay thực ruồi luôn đời khai thực cầm sa chẳng nói mình mưa bốc lực chạm vô à rút thoát chạm mưa vô cầm mân à muối à chiêm thao muối đây vía pro account thái nè hay vô rút thoát vía vô account vía hay print cái lơ mà này tụng mà này này vô vía tụng mà này vô rút thoát vía vô profile vía hay thoát tăng account thoát tăng rút thoát vía hay print cái lơ mà hay vô mà này money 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 dây trâu sọc chùm ran ca kết bò lực rú tìm mũi ớt khóc tìm bí cứ ca kết bò lực rú ca đất nôn bò lực rú cứ mình ai khóc đi có bàn tay có mình ai cầm xa hói có mình ai thưa rương mình bứt đây mà chỉ bứt bò lực rú sọc bằng phót ca xong đây nâng ca báo hói nâng này dây xanh chấp xanh anh sọc khăn nà anh chọn prap cái lấy nâng mà chỉ vẫn đi xong bay tập bong pha ôn xong bay tập mất thẹn đây bà anh mòn dây là ô tại chất xanh thả đan chương của anh chu trao đây anh có cho prap năng nhẹ tập o khnia châu an cảm ơn đây là kru chơi án à cảm ơn bên bên chơi án à mau bị kru khai tao nông niêm lục kru chỉ trang vàng sa po làm yên lục kru trời tay an có vận tay à lời đi an ở trên nhà thì mọi chuyện đó là hốt đó thân đệ an đấy an ở đi ngon cái an đó dốc rút thoát dốc account bao bia print cái lơ bọc lực nó chặt chay hãy dốc rút thoát đi cho mày bố bị chóng bán nè việc liên nè ai cũng toàn ad ai cũng toàn ad đồ đúc trong profile này nơi nghiêm dân anh chọn bậc cuột cho mui ấy nè tầng lớp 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 ngất à con sky anh bên con không ai đấy anh hai à con sky hay anh đi chiêm thao nè anh tới thay đã chưa thay chứ anh chiêm thao nè anh cầm bông tay này dây cà phết anh cầm bông tay cho rốt vị thi chui bị chia chun bà anh cao chỉ câu là miến anh pra vậy nghe anh miến lui rốt mơn là lá anh pra vậy anh phải lật nam pet ham pon là sốt bà anh bao pet việc cắt đấy anh miến vô lui đấy anh pra vậy làm bay ở khăm ai nó sủa ca luôn đấy hay chẳng đánh xe từ cây cú xa này anh cất trong bay khu khóa này à chút anh lo thằng ấy nó anh cất đấy anh mình lấy như này anh đấy cất bao thâm tâm mà cả pe anh xí anh pra vậy anh đấy pray của anh luôn đấy anh ở miền của bạn đi anh đấy ta nâng prey anh rùa giang sùa anh bảo anh tại anh mình o chất anh mình o chất ai khơi ra vậy anh đấy ta nâng asram anh nâng prey tại anh khơi anh bị mình o chất đúng không anh miền ca chưa chấp là đại khăm ai cho anh bao kê anh tới tại chân bị prey anh tới tại sai hai đứa mà anh tới sai anh sai làm bây khăm ai nâng vô cả bớt hai anh sọp sùng cung sùng đai anh sọp là anh thơ bớt anh chui mà nữ mà đọc mơn trua xa mà phay sao sao mơn nè mà nữ anh mà đã thốt hò đi anh bà bà anh miên tà nè sao đau bị xú miên tà nè đăng đi đà bà bà lại tập hò đó đăng thả anh đang thơ bớt dùm bà nè tà anh đã thốt hò đi anh mà đã vô nè mà nữ sẽ thua vô tà băng bốc đi hay anh thơ miên lan tùm nước tùm riêng đi anh miên tà lan dùm đất thân ám đi anh có bà bà anh năng hai chỉ bớt bà anh miên anh không biết được khó khó bài lên đi bà chỉ bớt bà anh luôn đó bà anh bay chán biết mình bà sẽ mẹ anh đi anh chọn phạm nhân tại anh biết mình ớt chất hay anh khơi thả khám ai có bông ở chôm thẻ cái ấy à lời ai cất mơ à nẹ thơ nên vượt đùa rồi à khá tư bằng áo nơi có bông sư bứ dốc lòng dốc đạ tình yêu kia à tình yêu kia lưng việt bằng áo đòi sao mình hãy phó cho bà luôn dốc
plong nè, dốc tới đạ, nơi mê anh nó bị tiêu vậy, hả? Mê anh vô tới, cà pram mua chất pram hết rồi, ai cất mơ cắt stock bay mơ nữa là, cắt stock bay mơ nữa là đã lui đã cho không một pon chỉ đánh bán mán buôn pram pon nữa là ở bên, hay cốt mà kia bây giờ nó cốt mà đã đã tới chỉ đánh ngược hai, cốt miếng đang thả phần tụ để cắt stock bay mơ nữa là nó đã cho tới chỉ đánh buôn pon nữa là nó chỉ đánh tầm mặt hai tầm hông nữa. Đó bước hai và toàn toàn tiền con mình lùi năng lùi phóng. Hay có ổn toàn chạy lùi là tập hóa. Anh xua ai ai kết mứ. À network marketing bị sọc thay máu nữa. Anh xua anh nôm khí máu nữa. Đã pinh riêng pinh pinh tàu viên nữa. Né. Đốc mà nước ai cắt stock đó bay mơ nữa là ai kết mứ. Tại chia xa kha đồng năng trái trái nữa. Rồi ai khuyến đấy khuyến không mai rôn cừu vào bánh á. Đã anh trời chanh bằng giấy nữa. Hay anh không biên quam trâu thế à phải là tập hóa thay. Bố à thay đi cho mắc bông ta sẽ tự kênh anh mình cho chất tới à rung và muốn bọc ra USA cam và đang tìm xa network marketing nông rút phim chùm rung mà đưa lại cắt stock cọp lùi thông thống nữa bà thâm đã mà cho chia sẻ má chất với miên bánh hai và là tập hợp hợp thơ của bọt cháu đấy từ một bạn ấy khát nhanh chân mà rồi pi rồi bay buôn pram rồi tại vì bọc cắt stock là họ mớn nữa ai khuyên không ai đây dùng ấy bàn lùi nà lùi phong lên à bàn mình dây mình đắng hay bà xanh cho mình pram không ai dưng nơi ta ăn băng là hôn nhẹ đại nẹt đã tranh bao sang ngóm đấy, nẹt đã toàn tranh bao nắng, thì tranh bao kia to to tiến, hay thưa bài nắng đọc mà phê chín năm tiết cô viên nơi chợ ăn cầm bằng đấy, nơi tập bao bàn to tiến này cất mạnh, anh xua anh mới, đã anh hãy khăn anh mà tranh mò an cầm bắn nhé, đó thằng anh đây an cầm bắn anh thưa mạnh, hay bữa anh dây mò bị xong rồi mà anh từ chi cái ba là anh đào cái ba là anh, hãy cất mưa nẹt mưa cầm bắn đi, nẹt mưa nó không mưa màn nhé, đây cầm bắn mắn nhé. Anh miền toàn đập cái bàn này nè, tại vì anh chênh lại mà khai nè. Hay tại vì lời này anh, vì vậy thì anh mà nước cháu anh dễ cháu chứ. Anh không biết tục mục tục là ra đi. Tà na mình tình yêu anh khăn, anh khăn đi. Tại anh đập cái bàn, đập cái bàn ấy, đập cái nhạc luôn khá. Tại phần năng đi. Ai chọn lượt cái này mà phun tiếp của anh khó đấy. Hay anh pha cùng ai khúc tùm rung. Tăng phơi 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 ngứt phơi cho bắp. Hay mà mỏ con. Hả? Hãy chọn lên play ngất của bạn này, chọn bật cuốt khi nào muốn của bạn, bật cuốt khi nào tam play của bạn này. Hả anh nước spa của mày mà phải buồn mau à con, mà ngay tin ngay thì anh rồi đây hãy chăm phòng người đấy anh có prap năng, hãy anh prap anh, sao mày nấy á, anh prap anh cho bạn á, sao mày nước tụ bay mà bật tra đắng á, có mà ai phải vô sát lộ ở vô thua bạn đấy, anh có prap anh năng, prua bật tra đắng được không chịu lo mà nơi ai mà sai anh năm, đập mền năm tinh phốt mà rơi năm. À lời mà nữ xa chất phải ấm và phút xa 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 thôi nế và phút xa xa đây nằm co xa xa phải ấm phốn và phút xa xa cứ đóm nế à lời bí phốn phải ấm hốc phải ấm hãy kết mưa mưa xa xa ruông thôi và phát năng anh xua anh đã ta miên miên tư tu bây giờ phút nế chập bắt đâm nế dương mau bằng hai anh thua của mình ai vô đấy ai vô đấy phụ mà nữ phô bình là ca và má đây mà nữ vì phơ vì dốc cả ta mà cha thì thế dùng một bàn mục hai mà nữ bôn mình cướp bằng nhà mình cướp từ tôi thoa bứt vì mình ban thì à chào phứ từ tôi ban là ca sẩm đại anh đi chẳng ai vô lấy nên này chẳng ai vây được anh thử mà bằng hai là phải chia chun không ai đi thì mỗi anh chọn đăng thà ta miên và man nhé đại chọn nơi riêng thoa nên thì mỗi thì pi anh thử nên này tụt cắt ca bọc prà ca sẩm đại của anh sọp ca bọc prà nó khang sẩm bao lắm nè anh prà vay mà chụp bứt anh nhá. Anh sắp cả bọc bà nâng sầm bà ấm nà, anh bà bà anh có phần năng. Hay mùi tiết anh miên chất chong chui dân cung không ai sầm bà ấm nà, thì anh ở cao chơi câu nằm miên. Hay anh ở miên lùi rộp mơn liên đà la, sầm bèo dô mà thư cầm rô ngay dưới lấy. Hay đăng bác một tí bếp mùi hãy tư đăng thả chấm nái ọ phà mán. Hay kết mơ mơ. Còn thả anh bằng cao rung chạc hàm bò nà sốt bà rán nha. Xua thả anh chấm nái lùi ọ phà mán. Hay kết mơ mơ. Hay bà anh vô mà cao lùi đó miên ấy, bà anh ở bàn cao lùi vô nè, anh xua anh. Hả bởi anh chui về chia chun lăng rộp sai nè hay nè bay sai nè bắt đấy nè hãy cất mưa anh mình đã thoát phòng mà bên á hay phải chia chun mình ta đăng ấy phòng phòng mà bên á mình ta nè đã thoát mà score thoát một bài đó đã đăng thả anh chia thiên ông ca à ha một pon cho pon này anh chui về chia chun nè lăng là hốt đó anh lục bạc luôn ấy nè hãy cất mưa anh chập bẹt thằng kia vào màn anh chập bẹt thằng kia mà liên pin sai liên này cất mưa sai cái chú o mà liên hay stock ở màn pi bay liên lá tiết này cất vừa mới hay là lấy mà thơ cầm ruộng nước prau lôi ở phần màn tiết do vì thế kia mà liên chiêng mà tiết hay cất vừa mới miên cầm ruộng tối mà vậy na
hay su anh lũ cáp lui dây anh mà anh lũ tài chân đánh tài cạ xe nè hay phải chia chôn cây cro miền ban cây cro anh miền đa vô lui mà vậy nè hay cất mơ mơ hay vừa tới cái lái xe mơ anh su anh cái lái nát đã ăn vô lui vậy anh ở bông phố này đa su đa che mơ mà sọc mái nè anh chọn pra bài phân nè ở anh chết sắp ở chết vô pizza bứt phong cùng bập lư với à chào lư hay vừa anh được bập lư chẳng hay và cót chia con trâu ở dưới đây à cọ nó chân đi hầm pơ lo à chút chẳng anh pra bài nghe anh khâu có bao lại thay nia cứ anh sẽ lãnh anh nát anh khâu nữa nè ngay prua anh cất đó anh cất tiết nè ngay anh mình trong pra à vây được cái hai tha nè ngay cái nhò khâu có bao lại đi nằm chư đại anh đi cô vận tải anh cất đó anh cất tiết ta không mai rồi thằng anh nó bị giang mạch anh tranh mong mặc hai nữa anh stung mơ là tao Facebook này viêm miên chả ăn sẩn thán nào mà nương được mai đấy nè nè ngay đời xa chở lốc tăng này vô bãi tăng xây tật cách tiếng cái hai tha sát nà chẳng mà nu cứ miên khu các ba nó cứ chờ bài phái nè anh có pra bài phần năng có phần tay nó không năng việc cầm xạ chờ ăn hay đập việc cầm xạ chờ ăn anh tới khao các ba là cầm xạ anh đang áp lừa prừa các bạn nè áp prừa các bạn đang bị prừa là mạch việc prừa trong ta việc mình đăng á việc mình đăng cho mình đăng là hao nhưng ta muốn hay anh đăng á chẳng rai rằng cung nè à mà đưa thôn đăng á nâng này anh đang cứ chẳng rai mà ha chẳng rai đó rằng cung chết khmai á anh đang tiên ở rằng cung mình đi hân hao chứ nâng này cứ bộ phụ à chẳng rai cầm xa này mùi à cháu chẳng rai mùi tiết cứ à chẳng rai nâng này mưa khơi sẽ đây à cọ chân em vừa lo hao nâng mình vô thà vây chỉ ca sầm đáy mình vô là vây chỉ ca bứt á à nâng cứ mà ha sen chẳng rai vậy nâng này chẳng ngày nâng cứ đạp kha nâng này hai vì ngày từng tao giết con nợ đạp này đạp là hết đạp vì ngày nâng đạp hay prua cái hai thằng mấy cái hai thằng này dây chảy mấy cái hai thằng này dây bật nâng này thấy đạp cứ đạp ót miên tục qua lại như nơi từ nơi đi anh đạp bay tao là chụp sọ nâng anh có pra bay vẫn nâng anh spa cung tầng ở group group hiệp tầng ở nâng này play cho bab của ban nâng này play play của ban play ngất của ban nâng này bật cút khi ban tầng ở à con nâng này à con trai nâng ngày à con trai tới thái prai chmu thái tới sai so khmai nâng ngày anh ở thái ai con khmai đi nâng ngày prua ai biết mình xăm chỉ con khmai đi à thau nâng ngày chẳng anh ni dây ni cứ anh ni dây ao bị chbắt ngay nâng ngày sầm rap à khmai khla tới đặt chmu thái có mình tái bởi chỉ mình đưa lo anh mình khao đi tại vì mình đưa chân mau bập lê chẳng anh khao khmien đọ đái đi tụ anh nôm hắt tụ anh nâng nôm hắt ấy hả anh tục anh nôm hết đi hay anh tục anh nó ao chia cầm ru đo mà nước xây xây đi đây tại tại score cho chất tại mưa rương sạch cho chất tại mưa rương ắt phải giao cho chất nè cho chất tại ấy rương đại ở ba sai cho chất rương sầm đai nè cho chất rương mình bứt cho chất chê mất toàn score kia cho bà phong chết mất chê ý à cháu chuột hay chê pa sập rõ miền này ta chỉ chôn đai bố bình tật đại thỏa nè ai à cua chê tới ai thì chê mà nữ à cỏ ai chê tới có bàn tay mà nữ anh cứ mà nữ đã chui mà nữ đôi chân này ai chê khói ai cua thì chê mà nữ bao mà nữ sầm đáy nghe đó nè hay vừa ai toàn score bị anh cho bà tới ai riêng sân anh ơi riêng bị anh mà phải cho nam sân hay cất mà liên đó ai chăm ai chê nè ngày chắc anh tự khao cũng chẳng nè ngày chẳng có mai rồi thằng anh đi cái ẩm pi mà nữ à cỏ sầm đáy bao và tôi mà tiết cứ miên mà nư là ô đại khả hán mà phía tiết áo đầy mờ nên mà phía thông cứ cầm xa áo đầy mờ dễ trông nhau không mà phía tôi ấy đây là ô hồi hiền chẳng mà nư đã chui vào đây chiếc bàn mà nư đã chui sốc mãi bàn cứ mà nư đại hiền sao mà chúng ta nữa mà nư là ô hiền mình chứ mà nư là ô mình thôn tiết nư là ô cầm xa đi anh là mình lại chui mai ban đi ở school chứ ba và tên mỗi ai cái đi chậm ra ban cứ mình nư là ô hiền hiền tranh thì dây cá bứt hiền chui cái nĩa hiền thưa cá bứt tôm lơ về nè ấy sắp biết sầm đây mình nư che mình nư đang ở chỗ ba anh mình men mình nư sầm ra về anh mà chê ban đi nè ai giải vô lên nè ngay anh còn không ngại đi cô bàn tay anh tự đập cái ba đây nè ngay bị ngay như tư bà sân chi anh sẽ lại ngại cứ anh tự đập bà anh nó sẽ ngại tới anh cho ngài chê mà chê tới anh bà to à chả đất anh chú nâng tiên tư anh vô lên tại anh sẽ lại ngại anh tự đập cái bà lại ngại cùng á cầm mất một tiết anh sẽ đập anh sân anh toàn ấy hay anh thể hiện bị anh tam YouTube sân hay school anh cho bà
hơi ai chăm ai mau comment mà xa thiệt anh sờ lại nhảy mình anh đập cái ba lại ngay nưng bữa anh ở sờ lại nhảy nhảy chong bắt to ai chả rất chua anh ai chả rất phê với anh nưng bắt to ai to đó anh ngốc ai to đó côn trai anh nhảy bắt to ai phải riêng côn trai anh ai chua nhưng to tiết của ba này à phê tại anh tự đập cái ba lại buộc anh sờ lại nhảy nè anh chọn đập cái ba lại anh nưng bữa thay anh chạy chạy vô bị phi anh ai côn không ai ai đôi mua mà so không ai mình ai sờ ba nè hay ai tự xe so không ai ai xe thử ai cầm xe bị khô nè cầm ơi miết bị khô nè hai ai yên mưa là cho ba muốn nâng ai dây từ căn mà đứng mà nẹ cứ ai mưa pi mà đứng nâng cho ba ai cầm mân mau chờ đó nè anh gì anh đọc cái ba lại anh sẽ lại ngày anh cho ngày nâng việc cài cái ba lại nhé cài khu ấy nhé hãy vô đấy hãy thôn thiên ảnh đi mình cua ảnh cất mau hãy chờ xe số khmai đi anh mình ruột anh chỉ khmai đi à tháo này hút thô đấy anh ao bốc lực anh print nổi ơi anh có prabai vào năng hay anh spa cô mày group tầm rung group play đúng không hay comment đúng không này này đi hot đó là đây comment này mình thò ra nè mà khai quay mình tích mau nè hay mưa với mưa làm mà nhốt phần đấy nè mưa là sập vạn ngó vua mưa chẳng là hốt hoặc máu cấp cha nam rồi cái cuốn này ta chết sắp bị bứt hai con thằng ai bị ngay nó tự riêng thôi sầm mai đi nha sầm mai và bứt cứ sầm mai này dây thoa sầm mai đi tự riêng đôi khi nha cô bàn tay sầm mai đi sầm mai cắt chắc thôi chết muốn bị chia ca bên luôn thôi cắp thôi chắc thôi bà cuốn môn tại đại khát công thưa ba mà nuôi lo sập phía bên lo từ cà phê tu mình chia sạch chia mọi dương nói tại chỉ chôn chia chỉ mọi dương rồi còn chôn chia na rồi ao tại sập phía bên lo cứ cà phê hiên phát đâu chỉ vứt cà phê mà nuôi lo nè tại sập phía bên lo từ cầm tích mong tới cầm tích mong pro anh chẳng rãi nữa pro anh ngay đại thưa sập phía bên lo bàn sọc đi hay à pro sập phía bên lo nè dốc thoa từ bên vô chỉ mỗi viên được chạy từng lực ba tia nhưng này mình nữ miết buôn phụ đại bậc phật ban sầm đai mà chẳng ngày đi lục lưu mình chẳng dễ chạy trong phật sasana đây chạy trong là prom mãn chẳng dễ ngày này nè tới bằng riêng con không ai lục lưu đang chưa rơi sơ chấm đặt đam bay ở chỉ mạch mà em bay chấm tích mà nè ớt miết tục bán này nè ớt tục bán này nè này hiên bậc quốc tặng ơ chấm muối cơ rốt nơi bậc hết mà nước tặng ơ chẳng ngày hang muốn chia ca nó có từ ở từ nhà đấy ao ta sập phi bẹ có ở từ nhà đấy đấy dây ngay nó ở cho ba chân không nâng à bị pru tu ong bao là kêu cái tu ong bật chân máu cứ đầm bay một sầm an sập phi bẹ có đúng không hơi à bay đại kêu sầm đai ni là kêu pra bay thao là kêu sọp bằng phốt ca sầm đai nè mình châu chất ca sầm đai chỉ đặt hạt nơi cho bẹ lấy tu sạp mà chấm luôn đây là cụ tự an và to thiệt kịch từ khmai prap trăng ở nghề chưa tới tranh bao ca sầm đáy chưa nụ chưa khmai dưỡng ở nghề chưa tới ca sầm ca đây là dây tròn bơ sầm đáy nghề chưa bằng phật tâm trời sôn sam sầm muối sai sầm buôn chất pram pram rồi cai bằng buôn pra bàn sôn cao muốn bay sập muốn ha sập muốn học sập mùi, ra bàn. Còn tại an còn tại mưa cả mắn nắng lan sọ coi, hành coi lên như vậy làm chốt cái hay mình lên nè. An nát khnien na lục ru ơi, cả lại nâng đã khai dương cả phong đã bắn nhà ha đây, bắn nhà ha mà nư là ó chắp an nát mà nư là cọ. มันเลือกเกาะนี่บ่มพลังภายในการทำทงนะจุงกาอาจเตียสใส่เชียมบ่อปฏิจิตบ้านอายุล่ะอันนัดจะพูดมันเลือกอ๋อลูกครูอันนัดลูกครูได้ใช่ไหมลูกครูช่วยตั้งละอ๋อตั้งเกาะลูกครูซาละบ้องเฮาไอ้นักเก่านะอ่ามันเลือกเกาะนี่ช่วยมาจะได้ลูกครูปรับ
tỏ con ai chúa bằng con ai đằng thưa quân mà liên dập bơ nâng trong cái đó vì ao chui tầm mà chẳng nói chơi dương chui ban dương là tập hiệp vì trong khăm dương là con á nâng bụ mà nửa rõ hai vợ đằng côn dương thì vài vợ đằng côn đi còn ao tập việc khăm lia cái này thôi việc đo bản năng là con á sập ở trong bán họ mừng lên đi chẳng đây à nát ní thôi đại tôn hỏi ca nát ní thưa ơi phải tiết chết on thôi thưa ơi giờ cái đây à cọ chứ nha hàm phơi lò lực kêu bán xa là bong hao đây lực kêu có tranh bao cái ở chớn này à riêng chưa kê đi hai năng à nát kê đi năng hỏi sân tay bằng plan pai là ca thông thông đại chỉ pai là ca cô đại sự mẹ chui mà nu tu tiền phải tiết nè ui từ ho từ lôi dương tu sự mẹ bằng pin pai là ca nó bay chui từ hôm thông tai dương vô lôi nó là sao à mà nữa à cọ nè vì mà pưng là dương chui ngày dương thì chui vì có mình đăng vì họ thật ham dương hả hao dương có mình ban thì thơ pai là ca chui mà nữa đó trái nó tiết chân mà nữa à cọ kha dương còn ai praka nát nâng đâm bay bằng plan pai là ca thông ban thì nó vô nè chân sực đây là nát cứ thôi tôn đầy khâu quý à nát sờ lạnh với bằng khâu quý à khâu bằng nó là stir không nè nó stir không cụ an cảm ơn bằng hao ấy nè sau anh cài muốn cài cốt ham pearl size và mùi ra ban lại nè bởi sau anh tay pearl ha cốt sam mùi chất sập vì chùm sau anh cài muốn cài cốt ham pearl size và mùi ra ban là ngày lấy nó phải mà chùm sau anh tay bay ha sập buôn học buôn mà rồi cài bay lấy lọ ra ban lọ là cụ sọc chấm ra anh à ploy, lục kêu chờ đắp lục nhóm na, sập chấm ran, còn pro đam trung pram hát, chả ai đây là hướng cái bao, chả ai đây hướng chui làm được à cọ đi, đây cả nát đó, chui làm trong đua luôn ấy, hay pan cá nhưng thời chui mình được bằng nêu mình được ôn, giờ mình ai vô cả nát nên mong plan pan cá bán đi, hay hướng dây thòng dây phong phăng đi dây chăng vì mình phải đua đấy mà tha phía xa nơi thể hiện nơi tự tiêu với anh hay chứ còn tay sờ lạnh hộ an như thế mà tha bon ôn à như này phải miền hướng pro miền hướng prime miền chui như thế miền rừng mùi được mất phe những hộ an thế này à khá năng trầm trâu na đối xử phụ nông phân nọt nhưng pro tại chỗ rất trầm trâu na đối xử phụ nông phân nọt nhưng hai khá tiết bị phép áo bởi lê cô áo với ảnh ca chẳng non ca nơi riêng bởi miên sắc tiêu sợ ấy chẳng hay lục rú cho chân một phút tốt bảo hồi đó tập phê chắc ra miên bánh hà thân nạ muối miên bánh hà muối thân nạ muối nhưng bởi mình chỉ hướng ấy thông đông đi dây bị áp phô áo sập hiếp nè dây bị vô viết sang ngàn côi lịch nôm à khá à khla à phụ à trầm trơi nè à khla vì do ta ru luôn bia đi nẹt đau chui mất phe đau thà cái hai thà mình rút chào cái này cứ phụ chương cá tới nẹt đau lên chắc mình thà sao mai đi mình thà à phụ à trầm trơi nè phụ à trầm trơi ta cầm xạ nó vô mà chỉ khnhi mấy cái bom pháo nó toàn chua và sót bom pháo mày đằng xong bay bom pháo miền tây miền phố nữa bom pháo toàn đằng chết đây phố nó này mất thế thì máy này ai có phó đáp hiếp nè tam dùm dùm nâng bà lạc nia vô trọng sẽ bát lên công cho lắm không dùng cung dùm đáy nữa lấy sáu chứ xong bây tập đây bà phôn nâng bà mưa chất mà thương tế nâng
miến miến chơi đâu nâng bữa tháng này sọc khéo cái sập khnhi nó bay vô à insurance à chân đi ra bao đúng tại bên đây sọc mai của miến chơi đâu chẳng cùng chơi lóng nó cùng lên sau nha bớt thì sau pin luôn nó tăng phơi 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 ngất chân mòn dây cáp bớt sập ở ban nữa hay à riêng cáp bớt đấy mình hiên xe đấy nuông khnhi từ xe đấy à riêng à riêng ăn phải giàu à riêng thay bấm phôi sừng cung nè à riêng xây đây khmien phải giàu như vậy xe cho vậy xe hay quan treo à riêng sầm đáy như quan treo nè à riêng ở đây bấm phôi cái to hay cái gì đó có lai có bị du mà ta hưng này chẳng mai giống miền đây là do à riêng chúa quốc tăng ngon nó do mà thưa chi cả đặng mục mền hay mai giống nó do cái riêng chúa quốc nó sầm hẹp chi leader mền chi nhận đặng mục mền đặng non play mền mấy con mình block page của ác quân ở nâng ở tới xôn bàn bay cài cút học mũi phi rồi hạ buồn lấy lo bà bàn son bay một bay một bốn chân bay pi cao một bay prà ban lại nè son cao pi bay bay bầm mũi bay pi prà ban son bay bầm mũi chật pi sai pi học bầm mũi prà ban son cao bầm bốn cao cốt ha sấp bầm pel sai bầm mũi prà ban son bay bầm bay ha bốn học bầm bốn mà rồi cao bầm bay prà ban son cao bầm bốn cao cốt ha sấp bầm pel sai bầm mũi prà ban xôn bay bay ha buôn học buôn rồi cài bay prà bàn ba chỉ vứt ba lục kêu nơi tăng nơi lục kêu nơi này dây ca vứt là hậu hai lục kêu chia diêm cướp ba giang nơi không ca đã xa ai sắp phiêu về là o mà nuôi là o tăng nơi bàn có phần tài រាល់គម្រោងធំធំមួយចំនួនត្រូវការការចូលរួមណាត្រូវការការចូលរួមពីសភាវៈល្អហើយព្យាយាមឲ្យសភាវៈល្អហ្នឹងក្លាហានកុំកំសាល្អតែកំសាអានឹងយ៉ាប់ជាងអាមនុស្សអាក្រក់ទៀតហើយខកដឹងខ្លួនទេឧទាហរណ៍ថាកំពុងមានអសន្នភ័ក្រទៅឲ្យបោះកូនសោមកដើម្បីបើកលុយយន្តដើម្បីចេញរួចទាំងអស់គ្នាវាអាឡ័យតែខ្លាចដល់តែវាខ្លាចពេកវាញីញ័រវាខ្លាចពេក នៅក្នុងនឹងទាំងអស់គ្នានឹងហើយសួរទៅកំហុសអ្នកណាអាងប់ដោយសារអាគេធ្វើអាក្រក់នឹងវាមិនរឿងទេអាមិនរឿងទេវាចេញមិនរួចចេញមិនរួចបើសិនជាមនុស្សល្អនឹងកំសាកញញីញញ័រលលៃលលើយហ្នឹងហើយមិនព្រមគុំគ្នាមិនព្រមរួមគ្នាមិនព្រមដោះស្រាយមិនព្រមរកវិធីនៅក្នុងការរួចរំដោះចាក់នៅគ្រាអាសន្នហ្នឹងហ្នឹងឲ្យយល់ sau trận pel học và muối sam bún cang bay lõ lệ ní prà bán sau bay bay chật cút sai sầm pel bún hồi sai pram lệ ní còn lõ đấy ai prà bán sau cái pi học bún sam bay học buồn mà chung lệ ní prà bán sau cái của muối sai và muốn đọc pi rồi sau pi crop chọc này mình cua prà thì lúc kêu tục phê mình tích nắng ơi ban cảm ơn mà nó nắng này ban cảm ơn mà nâng này lục rù an bằng hao gì nhẹ để tam đan không tam đan lục rù nơi tầm mưa ao chăng nơi phù cốt thời cát đắng na vì lấy tù sập vì khai chín năm vì liệt dây vì ấy ấy nâng nâng này hai bên đi dương ở toàn ban chuột kia lục rù còn mình toàn ban bạc vẹt và liên công sơ công côn ban nơi khoa ti tăng khoa đầm bon và yết chăng ban tha
ឲ្យ ផ្គុំ គ្នា ឲ្យ សាមគ្គី គ្នា ឡើង លោក គ្រូ បាន ត្រាយ ផ្លូវ បាន មួយ ចំនួន ធំ ហើយ បង្កើត កសិដ្ឋាន បង្កើត រោងចក្រ បង្កើត អី បាន រៀប តម្លៃ ឲ្យ បាន រៀង គ្រាន់ បើ ហើយ ក៏ មិនតែ មិនតាន់ ពេញ ចិត្ត ទេ លោក គ្រូ ខ្លួន ឯង ក៏ អត់តាន់ ពេញ ចិត្ត ទេ ណា តម្លៃ ដែល លក់ រាល់ ថ្ងៃ នេះ គឺ អត់តាន់ ពេញ ចិត្ត ទេ នៅ ធ្វើ ឲ្យ តម្លៃ អាហារ 5000 ឱសថ បរាណ ហ្នឹង ល្អ ចឹង ទៀត តែ វា សំខាន់ ខ្មែរ ហ្នឹង យក លុយ មក ពូន ត្រូវ កន្លែង អត់ មក ផ្គុំ គ្នា កន្លែង ដែល ត្រូវ ផ្គុំ ត្រូវ ពូន ត្រូវ ផ្គុំ អត់ ឬ ក៏ ផ្គុំ ខុស កន្លែង បើផ្គុំខុសកន្លែង អាហ្នឹង អស់ហើយ មាន អនាគត ណា ទៀត ខ្មែរ យើង នាំ គ្នា ប្រើ ផលិតផល ថ្លៃ ចោល ស្រុក ហ្នឹង ទៅ មាន ប៉ណ្ណឹង ពាក្យ ពិត ចេះ ស្ដាប់ ចេះ ឬ មិន ចេះ ស្ដាប់ នឹង ធ្វើ ម៉េច ឥឡូវ និយាយ ឲ្យ ម៉េច ទៀត 0887 71 694 មធ្យម 0166 232 236 លេខ ល្អ ប្រើ បាន ហ្នឹង សម្រុក ខមិន មក សល់ ម៉ាន អ្នក សម្រុក ខមិន មក ហើយ យល់ ថា ពិត យល់ ដល់ ល្អ សារ ទៅ ចង ភេក ទុក ទៅ ឯង លោក មាន អាសន្ន អន់ ក្រ ឈឺ យប់ ប្រលប់ អី រក ជំនួយ បាន ឬ ក៏ សារ ឬ ក៏ ខ្លាច ប្រឡាក់ wall screen new fit អត់ បខំ ទេ សារ ដល់ ចិត្ត សារ មិន ដល់ ចិត្ត មិន បាច់ សារ មិន បាច់ អី ទេ ចំណាយ លុយ បូត បន្ត ទៀត ទៅ ចាយ លុយ ទៅ អាមេរិក ទៅ ហើយ ទៅ ចាយ លុយ បូត ច្រើន ផលិត ផល នោះ វា រៀង នៅ ថ្លៃ នៅ ត្រឹង អញ្ចឹង វា មិន ឆ្ងាញ់ ទេ ពូ លោកគ្រូ ប្រកាស ឲ្យ ផ្គុំ គ្នា ទៅ សម្រាប់ អាហារ 5000 អសត់ បរាណ នោះ សម្រាប់ តម្លៃ វា ចោល មួយ មើល ខ្លាំង ស្អី រាល់ ថ្ងៃ នឹង វា ខ្លាយ ទៅ ជា អន្ទាក់ រាល់ ថ្ងៃ ឃើញ ខ្មែរ យើង អស់ លុយ តិច លាន ដុល្លារ ណា មួយ ខែ មួយ ខែ គ្រាន់ តែ ចំណាយ លើ អាហារ 5000 អសត់ បរាណ នេះ គ្រូ ឈឺ ចាប់ ហ៎ គ្រូ ឈឺ ចាប់ មក និយាយ ទៅ និយាយ ត្រង់ ខ្ញុំ មក ស្ដាយ លុយ ដេក ស្ដាយ លុយ ខ្មែរ មក070-21-25-00 ដូរចាញ់02គ្រាប់ជាប់គ្នាឆ្នាំជូត27 28ដល់គូឆ្នាំជូត27 28 28ទៅ29ຕົងចន្លោះហ្នឹងហ្នឹងហើយមកលឿនណាលោកគ្រូមានឆ្នាំឬដងបាតអត់មានគ្រប់ឯកទេសទាំងអស់